Yaamu Ndaw Yaamu. UDP la Yaamu Ndaw Yaamu. Hajja Mariama, n be kuma le ma de, kana dimi musoyaa la, Yaakumba Jaara. Musoo le be waliyolu wuluu la. Musoo le be laalumoolu bankee la. Niŋ i ye a moyi musoo la, wo i te musoyaa. Yaamu Ndaw Yaamu. Hani i keta kee ti, i te waliyoo la. Usenu Daabo la Yaamu Ndaw. Saalwaay, Ibrahima Diba, Wali Manfi, Kutu Fuloo niŋ Yande Jaku. Dibayaa be Joloo niŋ Dibayaa be Sawuyanfi. Usenu Daabo la Ibrahima Diba. Suntu Dafee la Ibrahima Diba ye a barika. Alla ra kuu ke, aniŋ Alla ra taa ke. Dibayaa be Joloo niŋ Dibayaa be Sawuyanfi. UDP moo maŋ dii ma, niŋ moo sara ma, bari i lambe. Siba Lamini. Siba Lamini. Lamini Konaate. Kuru Daniyaŋ, Ɲagamba Daniyaŋ, Daniyaŋ Konaate, Maka Sukundalla. UK chapter la Lamini. Sayibo Ala Memela. Fatoumata Sanya la Lamini. UDP la Lamini. Sayibo Lamini. Lamini Konaate Lamini. Fatou. Fatou, oy. Kori Woni Tamba Mamudu. Fatou Sanya. Kalajula. Kori moo te kunu koyi ti duniya. Kori moo te kunu feŋ ti duniya. Fo niŋ a tita meŋ ɲaa la duniya. Bateli kori moo. Fatou, a barika ɲe de. Gegeri kori moo, a barika. Kuyina la kori moo, a barika. Fatoumata Sanya, Adama niŋ Hawa Dima, Fatou Sanya ye a barika. I bota Kibili Dembo to. Basaru Dembo ye wulu, Demba Namina ko, ni Demba Kebe Demba. Isi Masa Bana ni Jala Kulare. Salwa Fatoumata. Alimaamoo je baate naateta, sunna niŋ farila la be ɲaa la, Kalajula Sankoyi, Maminanka, Kalajula Sankoyi, o Turama Gamba, Muke Musa, Muke Dantuba, Baro Kotobulayi Tarawale, Fatoumata Sanya, na alimaamoo ye baata ya Gambia. Yes, my brother. Kori Madu. Ala barika Jali Mariama ye, UK Fatou ye a barika, Fatoumata Memu. Gambia kol be dunya. Usenu Dabo na Fatou. Wala yela voters card o taa ko. Na bota wo fanaŋ ma. Good to see you. Ismaila Damba. Tenkini mo niŋ Kani Wali. Jarai wo, yes, my brother. Iba Sabal. Kuntorinka. Ite le bota. Welcome, brother. Ala niŋ Bojang Sane. Thank you so much for joining me. I bota Amadu Sane to, Kadijatu Sane Dima, Makuta Kora Dima Jare. Alifansu Jalo be kuma la. Thank you, brother. Saba. Ala la jalimandiya be kuma la. Anna dantanyina. Thank you, Muna. Mr. Cissé, thank you. So proud of you. Thank you so much. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lamin Sila, UDP 100% online TV, ka programme meŋ sita le jaŋ, araba wo araba, ali hakkiloo boyindi n ye bii late domandiŋ, because of dookuwo keɲaa kamma. M be n na baadiŋ maa, n kontaanta baake, Mr. Cissé Muna. I'm so happy and, you know, definitely, let's go back. Inshallah, Ala mu Ala ye m bee bendi ka muru back to Gambia. Ŋa dookuwo meŋ start ka complete. Alfuseni Gassama, m baadiŋo, ŋa i kontoŋ baake, welcome to the program. Ablaye Kamara, ŋa ali bee kontoŋ. Audience olu feŋ feŋ, viewers olu moo wo moo niŋ a tara i ka ɲiŋ programme o lamoyi. Ŋa ali bee kontoŋ. Sidat Touré, ŋa i kontoŋ baake. Siriŋ Siriŋ. Aha. N ka jatoo faŋo naata. I niŋ baara baake Spain bankoo kaŋ, ŋa i kontoŋ baake. Programme kiliŋo lemu doroŋ ka meŋ fo ɲiŋ baŋ jaŋ. Bii n na diyaamoo be taa daameŋ na, kuma kiliŋ le mu doroŋ n ka meŋ fo all the time. N be naa duŋ na wo programoo le kono, n na kacaa fannaa be taa daameŋ bii, wo le mu President Adama Barrow ti, aniŋ a la mansakundaa. Aniŋ fanaŋ ka a je ko President Adama Barrow, yaara yaara moo le mu, a ye bankoo ɲiŋ jamfaa juuna le, janniŋ bankoo moolu faŋolu be a prepare ite ɲanta i la bankoo samba la ɲaameŋ. So n lafita diyaamu loolu to, n be a la President Adama Barrow faŋ, n be a la video play la jaŋ, ali ye ali tuloo loo, yaara yaara President Adama Barrow la jamfaa, a maŋ daamuta saayiŋ. Jamfaa keta le janniŋ a be duŋ na State House. Bari coalition la leadersolu mennu ye a loŋ ko wolu le ye a muru ka a beŋ. President Adama Barrow ye wolu jamfaa le, wolu faŋolu maŋ a loŋ ko Adama ye i jamfaa le. So n be wo audio, n be wo video play la jaŋ ne, ali faŋolu ye tuloo loo President Adama Barrow be meŋ fo kaŋ, puru a ye arrangement ke a ye ne puru ate niŋ Yaya Jammeh mix, bari a maŋ lafi coalition la, a la coalition partners olu kiliŋ ye a loŋ ko ate niŋ Jammeh be meet kaŋ ne. Allahu akbar. Ali ye a je le. Ali ye a je le kewo ɲiŋ na jamfaa, a koyita moo bee ma ko jamfaa ɲiŋ maŋ daamuta bii. Thank you so much, Musa Fofana and Musa Seydi. A baraka, a baraka, n ka UDP la kee kende baa, bankudiŋ kende baa, Musa, ŋa i kontoŋ baake. Kosi suutoo teli. Moo wo moo niŋ a bulita bankoo la kuwo doroŋ, i buka tu siiriŋ. Ŋa ali kontoŋ baake. N lafita meŋ yitandi la Gambia diŋolu la doroŋ, puru moolu ye a loŋ ko mu ɲaatonka siifaa le be ali bulu. Bari President Adama Barrow, hani bii Gambia diŋ jamaa be jee i maŋ a loŋ ko jamfaa moo loŋ. Bari silaŋ a ɲanta koyi la moo bee ma ko, yaara yaara President Adama Barrow, a ye coalition faŋo jamfaa le, janniŋ coalition faŋo be sii la ka a decide bankoo ɲanta taama la ɲaameŋ. N be a la video play la jaŋ, ali faŋolu ye tuloo loo, President Adama Barrow be meŋ fo kaŋ journalistoo ye, ka a fo ko, Sirleaf Saleng Johnson, Liberia la president musoo ɲiŋ, a ye diyaamu a ye ne puru wo ye arrangementoo ke ate niŋ Yaya Jammeh, a lafita Yaya Jammeh meet la le, bari niŋ a be a meet la, a maŋ lafi coalition partner kiliŋ ye tara jee. A lafita doroŋ ate niŋ Yaya Jammeh si face to face. So, a ye wo ke le, a niŋ Yaya Jammeh siita ka kacaa, coalition ɲaatonkoo kiliŋ maŋ a kalamuta. Because a ko ate si a faŋ explain noo le, niŋ i ye a je a moolu involve, maybe niŋ wolu taata doo be a fo la teŋ, doo be a fo la teŋ, wo le ye a ke ate ye a decide puru a niŋ Yaya Jammeh meet. Coalition ɲaatonkoo doo dondeŋ maŋ a kalamuta. Ali ɲiŋ kewo la jamfaa jiibee de. Ɲiŋ jamfaa, a ye bankoo jamfaa le, janniŋ coalition faŋo be a decide la, puru ka a jiibee bankoo, i be a seli, i be bankoo taamandi la ɲaadii le. Ali ye ali tuloo loo President Adama Barrow la. So ŋa naa, n bee ŋa naa a la kumoo ɲiŋ analyse ka a jiibee, moo siifaa le mu ɲiŋ ti, yaara, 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 President Adama Barrow, a niŋ a la fansuŋ agenda le dunta State House, janniŋ a be duŋ na, ate ye agenda soto le, a lafita meŋ ke la. Wo ye a tara faŋ banku diŋolu maŋ a loŋ. Mennu fanaalu ye a karu ye a beŋ, wolu maŋ a loŋ. Ali ɲiŋ kewo jiibee, wo le ye a ke Gambia diŋolu, niŋ President Adama Barrow ye ali moonee, wallahi ali ye tawu le. Ali ye i lamoyi, ali faŋolu ye i lamoyi, a be meŋ fo la a la video to. Ali ali tuloo loo a la. Ali batu. Stay tuned. Told them, first time when you came to this country, you met Yahya Jammeh one to one. It was not fair on me when you came for the first time. You met me with a group. You know, people are making different statements. I want to meet you this time. You know, one to one with you, tête-à-tête. I don't want anybody else. But my team, they were not aware of that. I used the diplomatic channel to contact Ellen Johnson. She was the chair. I said, I want you people to give me that opportunity. The then Liberian president. Right. Then Liberian president. So this time, I want to meet you one to one. I think I can explain my case better than anybody else. She approved it without anybody knowing. So when they were in their hotel room, Myself and my team, the coalition team and everybody, we were all there together. Then they sent their protocol to say the president's request to meet president-elect only, but without their knowledge. But this was arranged. You know, diplomacy is about hypocrisy. Diplomacy is like that. Okay, ali be tuloo ye a moyi le. A ko diplomacy is like a hypocrisy. Hypocrisy, ali ɲiŋ jiibee de. Moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be war front, wolu le be front line, ka make sure ko President Adama Barrow si succeed noo ɲaameŋ a ye sii. Bari i ye a je a ka feeroo dadaa wo moolu kooma, ka a yita i la ko n lafita President Yahya Jammeh meet la le. Bari n maŋ lafi n na coalition partners olu moo kiliŋ ye a kalamuta. Ali ali tuloo loo ɲiŋ kuwo la ɲiŋ na de. Then ɲiŋ jamfaa startta juuna le, janniŋ banku diŋolu faŋolu be a decide la i be bankoo samba la ɲaameŋ. Bari ali ye a moyi le, a ko diplomacy is like a hypocrisy. So diplomacy, ate ye a naati ɲaameŋ, wo le mu naafikiyaa. So, wala a koyita moolu bee ma le ko, President Adama Barrow, a ye coalition o faŋo jamfaa le, a munta i niŋ moolu be taa kaŋ, bari i niŋ i maŋ tara ŋaniya kiliŋ. I niŋ moolu be taa kaŋ, bari ite ŋaniyo meŋ be ite la, aniŋ ŋaniyo meŋ be wolu la i maŋ kiliŋ. Gambia diŋolu, wallahi, ali ali hakkiloo tu jaŋ. I ye a loŋ President Adama Barrow, Allah subhanahu wa ta'ala faŋo le be a diyaamundi kaŋ. I ye a loŋ hadamadiŋo niŋ i keta jamfaa moo ti, i keta naafikoo ti, Allah subhanahu wa ta'ala le faŋ ka i forcer. President Adama Barrow ka meŋ diyaamu, a faŋo buka a loŋ. Because muŋ ne mu, Allah subhanahu wa ta'ala ye a buloo kuu a la kuwo to le. Gambia diŋolu, ali a jiibee. Moo mennu ye a loŋ ko ɲiŋ coalition ɲaatonkoolu, biriŋ Halifa Sallah ɲolu, OJ Jallow ɲolu, Aji Secka ɲolu, Dembo by Force ɲolu, ka taa bula Alhaji S Darboe la Brikama, ɲinnu buka suutoo sii noo. I be boyi la, i be taki la, i be wuli la, ka make sure Yahya Jammeh ye taa. Bari itelu be meŋ faŋo faasaa kaŋ, kuloo kono la, wo niŋ Jammeh taata ɲoo je le back door. Ka ɲiŋ moolu faŋolu jamfaa, moolu mennu ye a loŋ wolu buka suutoo sii noo, puru ka ɲiŋ fisamanteyaa dii a la. Gambia diŋolu, wallahi, ali ɲanta n lamoyi la ɲoo la baake. Ɲanta a loŋ na le fanaŋ ɲaatonkoo meŋ be ali ɲaato, bari ɲaatonkoo meŋ be Gambia diŋolu ɲaato, a faŋo le ka tara diyaamu la a la daajikoo la, daajikoo meŋ be a la. Wo daajikoo meŋ ye a loŋ Gambia diŋolu le maŋ wo loŋ a la, a faŋo le ka naa muru ka daajikoo yita bankoo diŋolu la, ka a yita i la nte President Adama Barrow ɲiŋ ne mu n daajikoo ti. Bari ŋa a loŋ hani coalition ɲaatonkoolu, i bee be surprise la le. Ka ɲiŋ moyi, ka ɲiŋ moyi ka a fo ko yaara itelu be ɲiŋ struggle o meŋ bee la. Yaara, yaara itelu niŋ Jammeh, itelu niŋ Adama Barrow maŋ tara agenda kiliŋ. Bari why Jammeh, Adama Barrow be a try la ka Jammeh meet. Bari a maŋ soŋ coalition partners olu kiliŋ ye a kalamuta. A ye i nuku i bee koto. Because a ko a lafita privacy. Adama Barrow be muŋ ne explain noo la a faŋo la kuwo to. Moo meŋ ye a loŋ ko i kuruu sinsimmaa le be moolu bulu la, niŋ i lafita i samba la daameŋ i ka i samba wo le to. Wo luŋ Adama ye muŋ agenda le soto, ate be meŋ explain la Adama Yahya Jammeh better than the leaders mennu be a lead kaŋ. Bari bii le, a be a koyindi kaŋ moolu ma ko, ate si a faŋ explain noo le. Bari m bee ŋa a loŋ ne kunuŋ 2016, Adama Barrow te a faŋ explain noo la. A te a faŋ explain noo la. Wo le ye a ke Gambia diŋolu, i ye a loŋ moo maŋ ɲiŋ kaŋo laa Adama la. Ali faŋolu bee le ye a je a be diyaamu kaŋ. Moo maŋ kaŋo laa a la de. Moo maŋ kuma fo a kooma. A faŋo le be diyaamu kaŋ journalistoo ye 2016, a ye coalition o betray ɲaameŋ. Because ɲiŋ mu betrayal le ti. A ye coalition olu betray le, because a ye i betray ɲaadii le? Muŋ ne ye a ke Adama kiliŋ niŋ Yahya Jammeh be taa meeting o la behind the door? Ɲiŋ coalition partners olu kiliŋ te jee, i sonta meŋ ye a kalamuta. Ate faŋo le ye a request wo ɲaama ko a lafita Yahya Jammeh je la le, bari a maŋ lafi coalition partners kiliŋ ye a kalamuta. Biriŋ nuŋ ne ɲiŋ kewo ye Gambia diŋolu, a ye ali betray. Biriŋ nuŋ ne a ye Gambiyankoolu betray, biriŋ wo luŋ ne a ye lannayaa betray, biriŋ wo luŋ ne ɲiŋ kewo niŋ jamfaa le ka wuli, aniŋ jamfaa le ka laa, a te a stop la, a be continue la wo le ɲaama. This is crazy. This is crazy. Ali a jiibee doroŋ. So, Gambia diŋolu, ali faŋolu ɲaa be a la, mansakewo ka funti, a ka a fo ali ye ko, ate a ye jamfaa meŋ ke, wo a ye a fo ali ye ko ali la kafoo, kafoo meŋ ye a loŋ ko ali ye a loo, ali ko tembeŋ kambeŋo le mu ɲiŋ ti, ali kana ɲoo jamfaa. Bari ali ɲaatonkoo meŋ cika ali ye a sindi, wo ye ali jamfaa in the first place. No wonder, wo le ye a ke a ye coalition partners o bee fire. This is the problem. Bari kumoolu be funti kaŋ ne domandiŋ domandiŋ, bari ɲaatonkoo faŋo be funti kaŋ, a be a daajikoo fo kaŋ bankoo moolu ye, a ye bankoo moolu betray ɲaameŋ. Bari ali ye a loŋ ne ko, ŋa a loŋ coalition o ɲaatonkoolu bii, niŋ i ye President Adama Barrow la ɲiŋ moyi, i be shock la le. Because i maŋ a miira ka a fo ko, wo luŋ wo ɲiŋ bankoo kono, bankoo be kandiriŋ ɲaameŋ. Wo luŋ ɲiŋ bankoo be ɲaameŋ, bii moolu be dewuŋ ɲaameŋ to. I maŋ a miira President Adama Barrow be taa la back door, behind back door, ka taa ka Yaya Jammeh meet. Coalition keebaa bee, a ye i bee tu siiriŋ, a ye a ɲaa kaasi bee la fere. Gambia diŋolu, i ye a loŋ meŋ mu, billahi, n kalita Mansa Tallaa la, ali ŋa ɲiŋ bankoo jiibee. Ali ŋa ɲiŋ bankoo jiibee, ɲaatonkoo le be ali ɲaato, ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu, niŋ ali maŋ karaŋ a la, ali nene te karaŋ na koteke. Bari ɲaatonkoo meŋ be ali ɲaato, ali bee, hani niŋ ali maŋ a daajikoo loŋ, bari luŋ wo luŋ, a ka funti le, a faŋ ka a daajikoo explain ali ye, muŋ ne mu a la daajikoo ti. Atelu ye a miira Adama Barrow be moo le tu la ɲiŋ sankuloo kono la, a te moo meŋ betray la. Bari niŋ ali ye a jiibee 2016, a keta saŋ le ti meŋ kandita baake. A keta saŋ le ti meŋ tofuta baake. Anduŋ a keta saŋ le ti fanaŋ Gambia diŋolu pareeta le ɲiŋ bankoo ye faliŋ, hani a ye a tara moolu niyo be tu la jee. Bari ali a jiibee de, m be moo meŋ push kaŋ puru a ye taa on top. Bankoo la enemy, the most enemy on that day. Because wo luŋ 2016 Gambia la jawoo mu Yaya Jammeh le ti. Bari a lafita le ka bankoo tiɲaa wo luŋ. Bari ali a jiibee de, Gambia la the worst enemy. Moolu be a miira kaŋ m be a bondi noo la ɲaadii le. Je, n lafita president meŋ push la puru wo ye taa sii wo la siiraŋ kaŋ, wo ka bankoo bee betray. A ka taa behind the door. A niŋ wo president ka sii, i ye meŋ kacaa jee, a maŋ wo fo de. Bari i ye meŋ kacaa jee, itelu niŋ Ala doroŋ ne ye a loŋ i ye meŋ kacaa jee. Wo le ye a ke Gambia diŋolu, ali kana surprise niŋ Adama Barrow niŋ APRC denta ye coalition o form, a kana moo surprise. A kana moo surprise de. It is gonna happen. Wo le ye a ke Gambia diŋolu, ɲiŋ kewo daajikoo ali ɲanta a loŋ na le. Ɲiŋ kewo, a daajikoo, ali ɲanta a loŋ na. Bari moo buka loo ka a daajikoo fo moolu ye. A faŋo le ka funti ka a daajikoo fo moolu ye, meŋ mu a la daajikoo ti. Moo meŋ ye coalition o jamfaa 2016. Moolu be pareeriŋ i niyo ye bo. Moolu ye i la naafuloo sacrifice, i ye i la time o sacrifice, i ye kuwo bee ke ka make sure President Adama Barrow si sii noo State House. Bari meŋ be balandiŋ na, a be keloo la. I maŋ a je ate ka taa behind the door ka coalition ɲaatonkoo bee jamfaa. Ka a fo i ye m maŋ lafi wolu ye a loŋ ko n niŋ Jammeh be meet la le. N lafita nte faŋo niŋ Jammeh meet, you know, face and face. Nte faŋo ye taa n faŋ explain Jammeh. Wo luŋ Adama ye muŋ ne soto a be meŋ explain la Jammeh? Gambia diŋ, n ka ate le ɲininkaa. Ali a fo n ye. Niŋ i ye a wulindi, i ye a wulindi ɲaameŋ, a ka wuli wo le ɲaama. Kuma te a daa, a be meŋ fo la, fo niŋ i ye a je a ye meŋ fo. Bari i maŋ a je bii a be siiriŋ. Bari sila a comfortable ta, a ka a yita moolu la ko ate faŋo niŋ Jammeh si i kuwo ɲiŋ kacaa, it's better coalition partners olu ye maabee jee. Because ate si a faŋ explain noo le better than them. Bii le wo be fo la. Bari 2016, President Adama Barrow niŋ a ye kuma wo kuma fo i ka a bula a daa le. Kuma te a daa a be meŋ fo la. He don't have nothing to say. Niŋ i ye a je a kumata, ɲiŋ coalition ɲaatonkoolu ka a fo a ye i be ɲiŋ ne fo la. I be ɲiŋ ne fo la. Bari ate faŋo maŋ feŋ soto a be meŋ fo la. Because he's a coward. A be silandiŋ. Bari a ye a miira Jammeh ti taa la. Waraŋ Gambia diŋolu ɲanta a loŋ na le ko ɲaatonkoo meŋ be ali ɲaato. Gambia diŋolu, niŋ Adama Barrow niŋ APRC i laata ɲoo kaŋ ka coalitiono form, a kana moo surprise. I ye ɲiŋ kuwo discuss juuna le bari moo be, Allah alamu, President Adama Barrow niŋ Yaya Jammeh biriŋ i siita. Adama Barrow maŋ lafi Yaya Jammeh, ate niŋ Yaya Jammeh be kacaa daameŋ, moo ye tara jee, a lafita ate kiliŋ, aniŋ Yaya Jammeh kiliŋ, i ye sii i ye kacaa, Ala doroŋ ne ye a loŋ, Allah alam, i ye meŋ kacaa jee. Waraŋ wo luŋ le Adama Barrow ye ɲiŋ coalitiono betray, wo luŋ ne fanaŋ a ye Gambiyankoolu jamfaa. Adama ye Gambiyankoolu jamfaa le janniŋ a be duŋ na State House. Waraŋ niŋ ali maŋ karaŋ, bari a faŋo le be diyaamu kaŋ, moo maŋ a bula a daa, moo maŋ kidoo loo a toŋo to, moo maŋ muruu loo a kaŋo la. A faŋo le be diyaamu kaŋ a ye bankoo diŋolu jamfaa ɲaadii le biriŋ the beginning. So jamfaa ɲiŋ startta le biriŋ beginning. Wo le ye a ke Adama naŋ jamfaa doroŋ ne be continue kaŋ. Wo le a daa be continue la wo jamfaa le fanaŋ na. Gambia diŋolu, niŋ ali maŋ kuniŋ President Adama Barrow la mansayaa la, ali nene te kuniŋ na koteke. Niŋ ali be moo selfishiriŋo ɲiniŋ na, niŋ ali be moo ɲiniŋ na, moo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ bankoo hani a tuta, a la haaju ti jee. Niŋ ali tambita President Adama Barrow la, ali te a je la dulaa to. Gambia diŋolu, ali kana soŋ. Ali kana soŋ President Adama Barrow ye ali mone. Ɲiŋ kewo biriŋ luŋ meŋ na i ko Adama Barrow kaɲeta, wo luŋ ne Adama ye coalitiono niŋ Gambia noo, ali la agenda, wo luŋ ne a ye a fayi garbage. A ye i ɲoo faŋo la agenda la. Because a ye a je le ko ɲiŋ m be silaŋ meŋ kaŋ, m be ɲiŋ moolu jamfaa la le, ka kuwo bee kundiŋ yelema. Because nte be duŋ kaŋ ɲiŋ dulaa meŋ to, m maŋ lafi ka bo jee. Wo le ye a ke Mandinkoolu ko i la deelaa baa, sila a la de. I la moo deelaa baa, sila a la. Ɲiŋ kewo, a ye ali mone 2016, Gambia diŋolu. Yes, we can understand that. Bari 2021 December karoo tili 4, Gambiyankoolu, niŋ Adama ye ali mone, ali keta faŋ jawoo le ti, ali ye ali diŋolu betray, ali ye bankoo betray, ali ye alifaa foloolu betray, mennu loota ɲiŋ bankoo ye ka independent o bondi. Because ali bee ye ɲiŋ kewo, ali ye a daajikoo loŋ ne. Aduŋ feŋ te kafu la a ma fo niŋ a worsta. Adama Barrow, Ala ye Adama daa teŋ ne. Silaŋ Gambiyankoolu, ali ye a la true color je le. Ala ye a daa, Ala ye a ke jamfaa moo le ti, a be continuer la le ka jamfaa ke. Waraŋ meŋ kummaayaata jaŋ doroŋ, ali ŋa ɲiŋ bankoo jiibee. Meŋ kummaayaata jaŋ, ali ŋa wuli ŋa n tewo siti. Meŋ kummaayaata jaŋ, ali ŋa a jiibee m be muŋ feere la kaŋ ka ɲiŋ bankoo bondi. Ɲiŋ bankoo ɲanta finti la le, no matter what. Because bankoo be buloo le kono, bulu jawubaa. Bankoo ye siloo le walaŋ, sila jawubaa. Niŋ ali sonta President Adama Barrow succeedta December karoo tili 4, ɲiŋ bankoo maŋ future soto koteke. Gambia maŋ future soto koteke. Niŋ meŋ ye a miira ko ɲiŋ mu UDP keloo le ti, i ye a muta ko ɲiŋ mu Ousainou Darboe keloo le ti, i ka i faŋ neenee le. Ɲiŋ maŋ ke UDP kele ti, ɲiŋ maŋ ke Ousainou Darboe kele ti. Ɲiŋ mu meŋ ti doroŋ ka loo i la bankoo ye, bari banku diŋo le ɲanta loo la bankoo ye, ka make sure bankoo ye better life soto, aniŋ a banku diŋolu. Bari niŋ ali ye ɲaatonkoo soto, ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko a selfishta, ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ a hadumeta, ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ durumoo lemu, wo ye naa durume kooreelu kumandi naŋ. A ko ali naa naŋ ŋa ɲiŋ bankoo dookuu. Wo le ye a ke Gambia maŋ dookuu noo, because a durumendiŋ niŋ durume baa, i be na feŋo taa la doroŋ, left and right and center. A bee be bori la, a bee konoo be a ɲaato, a bee be air condition motoo kono, motoo baa, air conditiono be fee la a bee kono. Wallahi, bankoo la naafuloo, niŋ ali ye a domo, ali maŋ a dundi bankoo la kuwo to, jahannaba dimbaa keɲemboo, ali ka wo le domo, ali te suraatoo tee la, ali maŋ kodoo joo. Bari bankoo la kodoo m be meŋ fo la ali ye. bankoo la kodoo. Junube jawubaa. Bari bankoo la kodoo, bankudiŋo bee le taa mu. Niŋ i ye a domo moo miliyoŋ 2 la feŋo, niŋ i ye dalasoo domo jee, a maŋ ke i la duɲoo kaŋ ti, a maŋ duŋ wo bankoo moolu la kuwo kunna. Laakira siniŋ i be moo miliyoŋ 2 la julu hakoo joo la. Wala atelu mennu ye a loŋ bii palaasoo be ali bulu la, ali si a loŋ palaasoo niŋ Allah subhanahu wa ta'ala ye a dii i la, a ye i test le. Niŋ Ala ye palaasoo dii hadamadiŋo la, a be i test kaŋ ne. Fo a be i kunnoo le kuyaa la baŋ, fo a be i kunnoo le diyaa la. Imma i kunnoo ye kuyaa, wo imma i kunnoo ye diyaa. Waraŋ m maŋ a miira palaasoo jarita hadamadiŋo ye a faŋ dundi jahannama. Bari Gambiya diŋolu, niŋ i ye a je m be a fo la ali ye ko, President Adama Barrow mu moo siifaa le mu. President Adama Barrow, muŋ ne daliila ye a ke Gambiya diŋolu ɲanta a bondi la? President Adama Barrow, muŋ ne ye a ke December karoo tili 4, muŋ ne ye a ke Gambiya diŋolu ali ɲanta kartewo fayi la ka a bondi? Daliila jamaa le bi jee. Anduŋ a proof-oo ɲiŋ bee be kenebaa le to. Bari Ala ye ɲaatonkoo dii a la, a baloo bee mu janfaa le ti. Ala ye ɲaatonkoo dii bankoo diŋolu la, a baloo bee janfaa. A niŋ janfaa le ka laa, a niŋ janfaa le ka wuli. Hadumoo meŋ fanaŋ be i la bii, a semboo warata baake. Naafuloo la karoo le baŋ, aniŋ palaasoo. Waraŋ Gambiya diŋolu, atelu semboo be atelu la, sembe te President Adama Barrow la. Sembe te a la. Wala atelu ɲanta ali hakkiloo tu la baake. Atelu mennu ye a loŋ niŋ ali kontonta ali buka siimaŋ. Niŋ ali siimanta ali buka daa saama. Wo siyaata Gambiya bii baake. Gambiya bii, niŋ ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, wo bankoo bii konkoo le be jee. Bankoo ɲiŋ fanaŋ feŋ maŋ konkoo dundi jee, fo President Adama Barrow niŋ a la mansakundaa moolu. Bari i ɲanta loo la bankoo diŋolu ye ɲaameŋ, i ye wo le fele. I ɲanta bankoo deemaa la ɲaameŋ, i ye wo le fele. I ɲanta i buloo duŋ na bankudiŋolu koto ɲaadii le ka make sure bankudiŋolu la baluuɲaa ye faliŋ, i ye a fele. Because i niŋ agenda le naata, different from bankudiŋolu la agenda. Wo le ye a ke ɲaatonkoo niŋ ali ye a soto, meŋ ye a loŋ a selfish-ta, a greedy-ta, ali ye ali la bankoo dii a la. Ali maŋ ɲaŋ soŋ na a ye mee jee. Because the more a meeta jee, the more wo bankoo ka toora le. The more a meeta jee, the more wo bankoo fuwaariyaa le ka kafu jee. The more a meeta jee, the more wo bankoo konkoo le ka duŋ jee. Bari kuu wo kuu niŋ a ye a tara a si ke bankudiŋolu la deemaa ti, a ka a ɲaa kaasi jee. Aduŋ Gambiyankoolu, last chance le be ali bulu. Meŋ sonta baŋ, meŋ maŋ soŋ baŋ, ali si a loŋ ɲiŋ bankoo a ye last chance le soto, wo le mu December karoo tili 4, niŋ Allah subhanahu wa ta'ala ye niyo siyaama. Waraŋ wo le ye a ke Gambiya diŋ kendoo bee, moolu mennu ye ɲiŋ bankoo kanu, i be pareeriŋ ka loo ɲiŋ bankoo ye ka tooɲaa sabatindi ɲiŋ bankoo kaŋ, ali a ke Ala niŋ a la kiilaa ye. Ali kana siyaa ali ye ali bulu taŋ laa ɲoo kaŋ. Ali ŋa wuli ŋa duŋ moolu kaŋ. UDP supporters-olu, bankoo bankudiŋolu be jikiriŋ ali la. UDP bii, a la taa koolaa ɲiŋ bankoo be jikiriŋ atelu le la. Bankudiŋo, bankoo diŋ kendoo bee be jikiriŋ UDP-nkoolu la. Wala UDP biriŋ diaspora fo bankoo kaŋ. Siyo waatoo bota le. Siinoo ali ŋa a talaa. Bii n na focus-oo bii ali ŋa a londi Gambia kaŋ. Hani a ye a tara i be diaspora, wallahi i la focus-oo loo bankoo kaŋ baake, Gambia kaŋ baake, ka feeroolu jiibee. N be muŋ ne ke la puru ka make sure President Adama Barrow la mansakundaa, a kana tambi December karoo tili 4. Moo wo moo i niŋ moo le wuluuta Gambia. Ntelu bee, m bee niŋ moo le wuluuta. Aduŋ niŋ a kuntuta a maŋ tafu, n na baadiŋolu be nte le lamoyi la ka tambi President Adama Barrow niŋ a la moolu la. Wala ali ŋa diyaamu n na moolu ye. Ali ŋa a yita bankoo diŋolu la meŋ be keriŋ. Banku diŋolu ɲanta m buloo kafu la ɲoo ma le, ŋa m buloo duŋ ɲoo bulu. Hani a maŋ ke kuu wo kuu ti. Bari bankoo si tanka noo ɲaameŋ, banku diŋolu si tanka noo ɲaameŋ, puru n dammaalu fitinoo kana duŋ n dammaalu teema. Bari niŋ a maŋ ke wo ti, fo bee ye a je ko fankuŋ fankuŋ. Because bii President Adama Barrow la mansakundaa kono, meŋ ye a kuwo balafaa wara baake, fankuŋ fankuŋ ne be jee. Moo te jee meŋ be keloo ke kaŋ ɲiŋ bankoo ye. Moo te jee meŋ be keloo ke kaŋ bankoo ye. Bee be keloo ke kaŋ a kuŋo le ye. Fankuŋ fankuŋ, fankuŋ fankuŋ, fankuŋ fankuŋ. Because i bee be sondiŋ ne ko December karoo tili 4 foɲo baa meŋ ka maamaa, a te President Adama Barrow tu la jee. Toufah niŋ foɲo. Toufah niŋ foɲo meŋ ka maama NPP nkoolu, ali si pare. Foɲo be wuli kaŋ ka taa ali tu la jee, December karoo tili 4, insha Allah. So, moo doolu be President Adama Barrow la mansakundaa kono bii, wolu be businessoo la ka bankoo naafuloo business. Because i be sondiŋ ko, i ko sondemee to ko, ɲiŋ bankoo be faliŋ na le. Bari silaŋ niŋ a falinta ntelu taa dulaa te ntelu la. Wo le niŋ ŋa bankoo kodoo suuɲaa. Gambia diŋolu. Nafaŋ be a la, ɲaatonkoo be ali bulu la, Ala kana a ke ali ye a daajikoo loŋ. Ala kana a ke daajikoo meŋ be President Adama Barrow la, Gambia diŋolu ye a loŋ. Ala kana a ke, ali bee si duwaa, moo bee ka a buloo loo Ala ye suutoo tili, ali ka duwaa ke puru President Adama Barrow. Ala kana a ke ŋa a la daajikoo loŋ, ŋa a la ŋaniyoo loŋ meŋ be a kono. Bari ali maŋ a loŋ foloo. Ali maŋ a daajikoo loŋ foloo. Ali maŋ a loŋ fanaŋ meŋ be a la ŋaniyoo to Gambia diŋolu ye, ali maŋ wo loŋ foloo. Ali be wo loŋ na mintoo le, niŋ ali mistake ta, ali karitewo dii a la. Niŋ ali mistake ta, ali karitewo dii a la. A siita a siŋo bambanta, wo tumoo le ali be a loŋ na jumaa le mu Adama Barrow ti. I ye a loŋ Gambia diŋolu meŋ ye ntelu batandi, Gambiyankoo buka i miira kunuŋ na. Niŋ a ye a tara n ka miira kunuŋ na nuŋ, dambi nuŋ bii, a be sooneyaa la n bulu baake le, ka tara bii kono, wo ka bii taama. Wo le ye a ke a be kummaa la baake, hadamadiŋ niŋ i lafita succeed la bii, i be miira la kunuŋ na la mistakeolu mennu ye soto kunuŋ, i ye wolu avoid. I succeed ta siloolu mennu la, i ye wolu taaɲooyaa. Bari ntelu ka tariyaa ɲina la baake. Moo doolu ɲaa be kuwo bee le, i ye a bee loŋ, bari because of itelu be mansakundaa meŋ kono, i be meŋ soto kaŋ jee, niŋ i maŋ bula sistemoo ɲiŋ nooma, i be meŋ kono le, i ye a tiɲaa, niŋ i ye a tiɲaa, itelu i be i bayi la le. Bari moolu ka palaasoo taa, i maŋ tara a taa kaŋ bankoo la interest aniŋ banku diŋolu. I be a taa kaŋ ne doroŋ itelu si ke noo koditiyo ti. I be a taa kaŋ ne i si bunjaŋolu loo. I be a taa kaŋ ne i si moto baalu borindi. I be a taa kaŋ ne i si taa maaɲoo ɲimmaalu ɲiniŋ. Ɲiŋ ne be faariŋ President Adama Barrow la mansakundaa kono tep. Diaspora fail diŋolu mennu ye a loŋ i be siiriŋ diaspora, they are totally fail. Feŋ te i bulu diaspora, nothing. Wolu be a make sure kaŋ ne ka a make sure ɲiŋ bankoo, hani a ye a tara a be tu la le, bari itelu kana bo Gambia. I meŋ je siiriŋ diaspora, i bee na siiriŋ President Adama Barrow koto jee, a bee be haw haw la, a bee wulundiŋ konkoto, a bee be wowoŋ na. Bari itelu le ye a loŋ ko jaŋ, sumaayaa meŋ be tubaabuduu. I tara siiriŋ Gambia, i be kodoo suuɲaa la, i be moto baa bori la, i te sansoo saŋ na. I be farantanku la. President, niŋ i taata i ye faniyaa fo president ye, a ye kodi paketoo taa, a ye a duŋ i buloo kono, i ye funti ite la haajoo la. Wo le ye a ke wolu be sii la ɲiŋ dulaa to le, ka President Adama Barrow suku suku, ka a fo a ye baŋ wulenke kana wuli, ka a fo a ye karitewo suuɲaa, kuu jawoo kuu jawoo i be a fo la a ye ne, puru a ye a ke, meŋ si a succeed ni noo ɲaameŋ, puru a kana wuli. Ɲiŋ bankoo be dooyaa ɲaameŋ. Bankoo doolu faŋ la saatee, niŋ i ye a talaa sabati, a talante kiliŋ na warata Gambia. Bari ɲiŋ bankoo problemoo meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, a warata huudi konkoo ti. A maŋ ke feŋ feŋ ti, fo because ɲaatonkoo meŋ be ali bulu la, ɲaatonkoo be ali bulu, i maŋ silaŋ Ala ɲaa. Ɲaatonkoo be ali bulu la, i maŋ laa Allah subhanahu wa ta'ala la safeeri feŋo la. Bari hadamadiŋo niŋ i laata Ala la, i laata ko Allah subhanahu wa ta'ala, ate le ka hadamadiŋo balundi, ate le ka hadamadiŋo la haajoolu jaara, ate le ka hadamadiŋo fanaŋ ke feŋ ti. Wallahi, i te ke la naafikoo ti, i te ke la bulu kono moo ti, aniŋ i be a make sure la le ite be kuu wo kuu to, a be ke la tooɲaa le ti. Bari niŋ i ye a je ntelu la mansakundaa dookuulaalu, niŋ meŋ ye palaasoo taa, a siita silaŋ kaŋ, a ye a koo sembe. A ye i kali feŋ feŋ na, a koo bee waali ɲooyaa la. Bari niŋ i be kali la, i ka Kuraanoo le muta. I ka i kali i niŋ Ala teemoo la ko i te bankoo jamfaa la. Banku diŋolu la interest i be wo le support la. Bari ali a jiibee niŋ i siita, i ye wo Alkuraanoo landi, i ka naa meŋ ke, wo le jawuyaata faŋ. Diina ite faŋ maŋ a miira ko i be meŋ kaŋ. Bari Ala la safeeri feŋ, i maŋ believe wo la. Bari niŋ hadamadiŋo believe ta ko Ala, ate le ye hadamadiŋo daa, ate le ka hadamadiŋo balundi. Allah subhanahu wa ta'ala la hadamadiŋo la harajewo, Ala ye a safee le janniŋ i be naa ɲiŋ duniyaa kono. I be meŋ soto la, aniŋ meŋ be i soto la. wo te baayi la, Ala ye meŋ safee, wo be ke la le. Niŋ Ala ko i be ke la naafulutiyo le ti, janniŋ i be faa la i be ke la naafulutiyo le ti. Bari niŋ Ala ko i be ke la fuwaaroo le ti, hani i ye duniyaa konkoo bee le dookuu, i be ke la fuwaaroo le ti. Because Ala ye a safee wo le ɲaama. Waraŋ muŋ ne ye a ke bii moolu ka ke joŋo ti? Muŋ ne ye a ke ntelu la mansakundaa dookuulaalu ka ke faniyaa sabaalaalu ti? Muŋ ne ye a ke ka bankudiŋolu betray? Because of their selfish interest. Waraŋ Gambia diŋolu, ali ŋa n na bankoo bondi President Adama Barrow bulu. Gambiyankoolu, ali ali la bankoo taa President Adama Barrow bulu. Moo kana ali nene. NPP niŋ President Adama Barrow moo failiŋo le mu, they are totally fails. I ye ɲiŋ bankoo, i failta le, anduŋ ɲiŋ bankoo i be continuer la fail la le. Hani a tara i be sanji 30 le ke la jee, i be a bee ke la fail. Fail, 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 fail. Bari ŋa ɲoo ɲininkaa, i la fail wo fail, bankudiŋolu la toorayaa le be kafu la. I la fail wo fail, bankudiŋolu la toorayaa niŋ ŋayiboo le be kafu la. Wala muŋ ne ye a ke m be soŋ na wo la? Why? Muŋ ne ye a ke m be soŋ na wo la? Ŋa President Adama Barrow taa dookuwo la sanji 5. Ŋa bankoo rankeesoo duŋ a bulu. Ŋa muŋ ne fo a ye, a ye bankoo dookuu? Bari biriŋ a siita a ye muŋ ne foloo ke? A taata Mankamaŋ Kundaa le foloo dookuu. Gambiyankoolu. La ilaha illallah. Ɲiŋ kewo. Niŋ ali sonta ɲiŋ kewo siŋo bambanta ali bulu, ali te a bondi noo la koteke. I ye President Adama Barrow je, chance a be meŋ nooma ali bulu la, wo le mu December karoo tili 4. I ye a loŋ ɲiŋ kewo, a ye trapoo meŋ laa Gambiyankoolu ye, Ala kana a ke a ye succeed. Niŋ President Adama Barrow succeed a la trapoo, a ye ali muta, ali te bo noo la a bulu koteke. Karte kesoo wo te. Karte kesoo, ali te bo la a bulu wo la de. Imma sojaroolu ye a coup d'État. Bari ko taa kartoo fayi, wo te a bondi la. Aduŋ politikoo be faa la Gambia le. Patiyolu toolelu be tara la wolu la doroŋ. Bari sembe te tara la i la koteke. A la trapoo, Ala kana a ke a ye ali muta. Ala kana a ke Adama la trapoo ye moolu muta. Aduŋ pour ŋa kana wo la, pour a la trapoo kana muta, wo le mu December karoo tili 4. December karoo tili 4, wo le mu wo ti. Bari a kuwo niŋ kuyaa warata baake. Niŋ ali ye a jiibee for the past 22 years, patiyo meŋ ye Gambia diŋolu halaki, patiyo meŋ ye Gambia diŋolu buutee, a ye moolu faa, i ye moolu faalu faa, i ye moolu baalu faa. Hani bii n na moo doolu be laariŋ laaraŋolu kaŋ i maŋ kendeyaa. Wo patiyo, wo boyita. A maŋ hani sanji luuloo sii. Ali la president be duŋ kaŋ wo le kaŋ koteke, a ka a fo i ye ali naa, n niŋ ali ye kafu ɲoo ma, ŋa ɲiŋ bankoo dookuu. I ye a loŋ ɲiŋ mu, it's a insult. Ɲiŋ mu nendiroo le ti victimoolu ye. Bari m be tooroo meŋ kono, APRC, aniŋ under Yaya Jammeh, m bee ŋa a loŋ ne bankudiŋolu tambita meŋ na. Gambiyankoolu, they went through hell. Moolu la moolu be laariŋ hani bii i maŋ kendeyaa. Moolu la moolu be alikiyama. Moolu la moolu doolu hani naa laariŋ Banjul Death House hani bii i maŋ i baadee. Patiyo meŋ ye wo laa bankoo diŋolu kaŋ, wo patiyo ka, bankoo diŋolu ye wo patiyo bondi. A maŋ sanji luuloo sii. Ali ye mansa meŋ sindi, a ka muru wo pati kiliŋolu kaŋ, a ka a fo i ye ali naa naŋ, n lafita le n niŋ ali ye kafu ɲoo ma pour ŋa ɲiŋ bankoo dookuu. Gambia diŋolu, ali te koroosiroo ke la baŋ? Gambia diŋolu, ali te koroosiroo ke la baŋ? Ali a jiibee baŋ, President Adama Barrow, a ye balafaa soto bankoo diŋolu ye ne baŋ? Moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ balafaa faŋo soto. Adama waatoo doo a la kuwo ka n tenbe la baake. Jusoo meŋ be a la, I don't understand. Bari hadamadiŋo niŋ i keta misilimoo ti, i ɲanta balafaa soto la le. Niŋ i ye a tara i mu misilimoo saharee ti, i baloo ɲanta faa la le. Comme ça, koleyaa meŋ laata moo koteŋolu kaŋ, hani i maŋ a boyi noo i kaŋ, bari i la kuwo i ɲanta a feel la le. Bari ali a jiibee, Solo Sandeng hani naa laariŋ, hani bii i maŋ a baadee. Solo Sandeng, hani bii i maŋ a dii a la moolu la ka a baadee. NIA mennu ye a faa wo moo kononto, sanji 5, kiiti kiliŋ maŋ baŋ noo. Gambiyankoolu, ali te President Adama Barrow jiibee la baŋ? A felenti, Yankuba Touray la case. Saayiŋ, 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 fele ye a kuntu. I ko death sentence. Bari NIA moo kononto, meŋ ye soloo buutee ka a faa, i ye a baadee ko wuloo. A kiitoo be taa kaŋ saayiŋ sanji 5. M be sanji 5 le kono, kiiti kiliŋo maŋ baŋ noo. Evidenceolu, seedoolu loota ye kumoo bee fo, hani bii kiitoo maŋ baŋ noo. Bari Yankuba la kiitoo fele wo banta. Bari ɲiŋ doolu mennu ye soloo taa ka a lapi ko wuloo, i taata i ye a buru ko wuloo. Wo moo kononto la kiitoo, sanji 5, hani bii kiiti kiliŋ maŋ baŋ noo. Ali President Adama Barrow jiibee doroŋ. Because n te moo blame la, m be President Adama Barrow le blame la. Because President Adama Barrow agenda le be a bulu, different from bankudiŋo la agenda. Agenda be a bulu, different from bankudiŋo la agenda. Aduŋ i ɲaa be ɲiŋ soloo sandi la, NIA melu ye a faa. Niŋ i firinta, ali kana surprise de. Niŋ i ye i firindi, ali kana surprise de. Because President Adama Barrow, pour a ye continue ɲiŋ bankoo mara la, wo aniŋ APRC ye buloo duŋ ɲoo bulu, a be jari la a ye kuwo bee la. Bari a felenti, ali be a moyi le APRC nkoolu, a ko a be i la motoolu murundi kaŋ. A ko a be APRC nkoolu la motoolu murundi kaŋ. Bari APRC nkoolu ye saratoo le landi a ye. Niŋ i lafita niŋ i ye kafu, n lafita meŋ na i be wo le ke la. Bari President Adama Barrow bii a ɲinata bankoo moolu la interest la le. Bankudiŋolu mennu ye a ke jee, fo wolu la ŋaniyoo loŋ baŋ, APRC ye muru naŋ back to the field or not. But this man doesn't even care. Bari ate be ɲiŋ muta kaŋ ko niŋ a niŋ APRC kafuta ɲoo ma, i be ɲiŋ bankoo win la le. Niŋ i ye bankoo win, a niŋ APRC ye naa sii, i ye bankoo dookuu. La ilaha illallah. President Adama Barrow, n ne mu naa ɲoŋ moo siifaa ti. A ɲoŋ moo balafaa dooyaariŋ n ne mu naa ti. Sukay ba Dahaba ɲolu hayina laariŋ. Sukay hayina, Sukay maŋ kendeyaa. Sukay Dahaba maŋ kendeyaa. Fatou Camara maŋ kendeyaa. Nogoy Njaay maŋ kendeyaa. Bari instead of ɲiŋ moo ye focus wolu la, wolu ɲanta jaarali kendoo soto la ɲaameŋ, bari kuuraŋo ɲiŋ ye a soto muŋ ne la, bankudiŋ kendeyaa le mu, i loota bankoo ye, ka keloo ke bankoo ye, pour que ɲiŋ bankoo ye kana. Bari ali a jiibee bii, moolu mennu ye wolu buutee, moolu mennu ye ɲiŋ tooroyaa lee kaŋ, bii President Adama Barrow be duŋ kaŋ wolu le la buŋolu kono, ka i kumandi, ka a fo i ye ko ali naa bankudiŋ kendoolu, atelu le ye ɲiŋ bankoo kanu, atelu le lafita bankoo ye dookuu, ali naa n niŋ ali ye kafu ɲoo ma, ŋa ɲiŋ bankoo dookuu. Allahu akbar. Adama, Ala ye bankoo diŋolu sawoo londi i ma. Ɲiŋ bankoo diŋolu, Ala wo Maarii, Ala ye sawoo londi i ma. Bari Allah subhanahu wa ta'ala, Adama, nte le ŋa a fo December karoo tili 4, ali a safee, ali be malu siifaa, i be duŋ na malu siifaa kono la. Billahi, biriŋ i wuluuta i nene te malu siifaa moyi la. I be a loŋ na ko ɲiŋ bankoo, bankudiŋolu pareeta le ka i la wataa doo bayi. Banku wo banku, bankudiŋ wo bankudiŋ, niŋ a tara i ye balufaa soto bankoo diŋolu ye, moolu mennu ye tooroyaa soto Jammeh la maraloo kono for the past 22 years, moolu mennu be alikiyaama, ka bo biriŋ Singul Ɲaasi ɲolu, ka taa bula Sadio Kunjaŋ Sane ɲolu, Lamaro ɲolu, Lankuruma ɲolu, ka naa bula Solo Sande ɲolu la, Ibrahima Janko Sise ɲolu, meŋ tooti, meŋ tooti, meŋ tooti. Allahu akbar. Ɲinnu bee ye saayaa soto le. A maŋ ke kuurantee la saa koridaa lelu kono. A maŋ ke ko kuurantee la saatewo lelu to. Bari i ye tilimbaliyaa le je meŋ be laariŋ bankudiŋolu kaŋ, i funtita ka loo ka tooɲaa fo, i ye i muta, i ye i buutee, ka i buutee, ka i buutee, wo le saabuta i la saayaa la. Wo mansakundaa ye bo. Moolu mennu ye a loŋ ko, widoolu mennu ye a loŋ ko, kewolu be alikiyaama. Kewolu mennu ye a loŋ i la musoolu be alikiyaama. Biriŋ bankoo be faliŋ na, i ye a muta ko, now, alhamdulillahi, i la moolu la saayaa te ke la kenseŋ ti. Bari President Adama Barrow felenti bii, UDP nkoolu mennu ye a loŋ ko i be alikiyaama, President Adama Barrow fele, a lafita i la saayaa ke la kenseŋo ti. Ka i la moolu moku, ka moolu bula, ka i la baadiŋolu hadaa ɲiŋ, Ka a fo i ye ŋa ali la moolu faa le, ali ye muŋ ne ɲoo jee? Sumaa fuu. Wala atelu mennu ka n jiibee, meŋ ye ɲiŋ soto. Wallahi, bankoo la kuwo le ye a ke, puru nte niŋ ite ye dahaa. Solo Sandeng meŋ ye a samba alikiyaama, a maŋ ke Solo Sandeng kundaa ti, a maŋ ke Sandeng kundaa kaabiiloo la kuwo, Gambia la kuwo le ye a samba alikiyaama. Waraŋ Solo la saayaa, m maŋ ɲaŋ soŋ na Adama Barrow ye Solo faa le, ali jelendi Solo baadiŋolu la. Wo maŋ ɲaŋ ka ke. Solo ye diŋo le tu. Solo ye musoo le tu. Wolu, alitelu ye a miira bii, wolu be muŋ ne feel la? Niŋ wolu ye a je bii, Solo Sandeng niŋ Adama Barrow ye ɲoo loŋ ne. Mitiŋ dulaa, itelu le ka tara dulaa kiliŋ. I be domoroolu ke la ɲoo kaŋ. I be ataayaalu miŋ na ɲoo kaŋ. Atelu nene ye Solo Sandeng too moyi Adama Barrow daa la baŋ? Ali nene te a moyi la a la. Atelu nene ye a moyi Adama Barrow la mitiŋ dulaa, a ye loo, a ye Solo Sandeng too fo a daa la? Bari moolu mennu ye Solo buutee, i ye a faa. Moolu mennu ye tilimbaliyaa laa UDP diŋolu kaŋ, bii Adama be duŋ kaŋ wolu le kaŋ. Ka i maanene, ka a fo i ye ali naa, naa ali ye dookuwo ke, because atelu mu bankudiŋ kendoo le. Bii, Ousainou Darboe niŋ a la executive mennu ye i laa kasoo la, wolu bii ntelu, wolu keta bankudiŋ koriŋo le ti. APRC la dipitee kotoolu, mennu ye a loŋ ko i be nuŋ 2016, itelu le be siiriŋ nuŋ. Biriŋ karitewo fayita, biriŋ karitewo fayita, wo dipitee le taata dipitee buŋo la, i ye state of emergency dundi. I ye kuwo bee try ka make sure Adama Barrow kana sii jaŋ. Bari ali ye a je, wo dipitee kiliŋolu, President Adama Barrow ye moto kutoo kutoo le taa ka a dii a bee la, APRC dipitee kotoolu bee. President Adama Barrow ye moto kutoo le taa ka a dii i la. Bari mennu ye i niyo laa a ye, ka loo ka bankoo fight, ka make sure President Adama Barrow, Yaya Jammeh be taa la le, wolu felente hani saykuloo te i bulu la. Hani saykuloo te i bulu. Hani saykuloo te wolu bulu. Bari mennu loota ko Jammeh, i ko Adama Barrow te sii la Gambia kono la. I taata dipitee buŋo la, ka state of emergency dundi, ka tapaleyaa kuwo bee ke, ka make sure Adama Barrow kana succeed. Bii wo dipiteelu, a ye moto kuta kutoo le taa ka a tala i bee teema. Bari Nogoy Njai hayina laariŋ, Sukai Dahaba hayina kuurandiŋ, wolu le meŋ ye a loŋ ko Ala taa koolaa, wolu le ye a ke, wolu le la daliiloo, wolu le la kuwo ye a ke, ate be ɲiŋ dulaa to bii. Hani ka a fo i ye fo ali niŋ baara, wo te jee. Ali ɲiŋ moo, ali a jiibee doroŋ, ɲaatonka siifaa meŋ be ali ɲaato. Wo le ye a ke APRC, wo te moo tereŋ na puru Adama Barrow niŋ i ye join ka coalition ke. Bari wolu jawoo, wolu biriŋ kunuŋ, meŋ be wolu to, hani bii wolu be i bulu la. UDP le mu i jawoo ti. UDP le mu i jawoo ti. Bari i jawoo, wallahi, APRC nkoolu, ali la kuwo ka nte balafaa le. APRC. Yes. Bari niŋ ali be ali jawoo ɲiniŋ na, UDP, ali niŋ wo maŋ problème soto. Meŋ mu ali jawoo ti, ali ye wo loŋ ne, bari haasidiyaa niŋ konnanteyaa niŋ jawuyaa, wo le ye a ke hani bii ali ka UDP attack. Bari UDP nkoolu, ali wuli, ali ye ali tewolu siti. Ali kana soŋ Adama Barrow ye Solo Sandeng la saayaa ke kenseŋo ti. Ali kana soŋ Adama ye Solo Kurumaŋ na saayaa ke kenseŋo ti, ka Lammaroo na saayaa ke kenseŋo ti. Ali i baŋ wuleŋ ke fara Gambia diŋ kendoo bee, ali i baŋ, ali i baŋ, ali bankoo bonsi, ali a busi President Adama Barrow. Ali ali la bankoo taa a bulu. Bari kewo ɲiŋ agenda le be a la, agenda be President Adama Barrow bulu, agenda jawubaa. Agenda be a bulu la, niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu, niŋ a succeed-ta, a be n dammaalu dundi la ɲoo la le. Bari president be ali bulu la naafikoo le mu. President meŋ ye a loŋ a ka siyolu sukusuku ɲoo kaŋ. Ɲiŋ siyolu dammaŋ ne ka futuu ɲoo ye. Ɲiŋ siyolu dammaŋ ne ka taa ɲoo baadee. Ɲiŋ siyolu dammaŋ ne ka sii jaamaŋ kiliŋolu kono ka sali. Bari ali ye a je ŋa maaɲaatonkoo soto, instead of a ye ɲiŋ siyolu kafu ɲoo ma, a be siyolu janjandi kaŋ. I be difference-oo duŋ kaŋ dammaŋolu teema. Bari i ye wo le fo a ye, divide and rules. President Adama Barrow la video doo be jee, 2016 kono la. A be muŋ ne fo kaŋ? A ko Jammeh ka meŋ ke Gambia kuu jawu baa. Because a ka divide and rule le. President Adama Barrow faŋ le ka ɲiŋ fo a la audio to 2016. But the same thing. A ka meŋ fo Gambia diŋolu ye ka a fo ko Jammeh ka divide and rule, bii ate le taa worse-ta. Bii, President Adama Barrow be meŋ ke kaŋ bii, wo le worse-ta ka tambi diina Yaya Jammeh ka meŋ ke nuŋ. Bari Gambia diŋolu, ŋa a miira ali te soŋ na ali la bankoo ye tiɲaa. Ŋa a miira ali be soŋ na ali la bankoo ye joloŋ fankaasoo kono. Bari moolu mennu ye President Adama Barrow muru, billahi balafaa te i la. Because moo feerindiŋ le, most of them i be diaspora. Wolu be diaspora, wolu maŋ paree muru la naŋ diaspora. I lafita sii la Gambia le, ka a tulu niŋ jaba jee. Kodoo diyaata i ye ɲaameŋ i ka a domo. Moto siifaalu mennu diyaata i ye, i ye a borindi. I te taa dookuu la, i be laariŋ, i be jandiŋ, a be i kono baa, a be ko kari 7 i be wuluu la. Feŋ maŋ tara faariŋ jee niŋ a maŋ ke haraamoo ti. Wolu te soŋ na ka naa muru naŋ Amerika jaŋ. Mennu be Angleterre, i te soŋ na taa, bari mennu be Amerika, wolu niŋ wolu naata Amerika bankoo kaŋ jaŋ, ɲiŋ bankoo falinta. Niŋ i naata jaŋ, hani laadulaa, niŋ i lafita i la, fo niŋ i la moolu ye i so i ye i laa. Laadulaa te wolu faŋolu bulu. Atelu ye a miira wolu be soŋ na le ɲiŋ bankoo ye faliŋ? Moolu be siiriŋ diaspora bii, i bota Amerika jaŋ. Bii wolu muumee bee le taata Gambia. Feŋ te i ɲaato jaŋ, feŋ te i kooma jaŋ. I muumee bee le be Gambia. Niŋ i muruta naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, i be taa jiya la moolu le la, i ye i laa jee janniŋ i be dookuwo soto la, puru i ye baluu. Moolu le be i balundi la jaŋ faŋ. Atelu ye a miira wolu be lafi la ka bo Gambia baŋ? Mennu fanalu be Angleterre, the same thing. Wo le ye a ke ɲiŋ moolu be sii la President Adama Barrow koto le, ka faniyaa saba, ka tilimbaliyaa bee yita a la, puru ɲiŋ bankoo kana bo i buloo kono. Bari atelu bankudiŋolu le semboo warata i ti de. Atelu bankudiŋolu, atelu le semboo warata i ti, niŋ ali ye a loŋ semboo meŋ be ali bulu. Feŋ te kuutoo daa foɲo kenseŋ. President Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ kuma baa fo bee, a niŋ a la kuwo bee, ali a bali karte kesoo la, ali ye a juubee. Ali a bali karte kesoo la. Wo tuma la a be a loŋ na ko ali sembe te a la. Anduŋ, niŋ ali maŋ a bali karte fayoo, karte kesoo la, a be ali bali la bankoo la tiɲee la le. Kuu fuloo be ke la. Imma ali ye a bali ali la karte kesoo la, ali ye ali la bankoo nafaa soto, wo ali ye ali la karte kesoo dii a la, a ye ali bali bankoo nafaa la. Wo be ke la le. Aduŋ m maŋ a miira Gambia diŋolu, ali be soŋ na ka ali la bankoo tu ɲiŋ moo bulu la, moo meŋ ye a loŋ ko already ali ye a daajikoo loŋ ne. Bankoo ɲiŋ, ɲiŋ bankoo be dooyaa ɲaameŋ to bii, moolu fele, siyolu fele dammaalu be sobi kaŋ ɲoo la. Moolu felenti bii, moolu mennu ye a loŋ ko kuu te i teema, i fele be kuwolu dundi kaŋ i teema. Bari niŋ ali ye ɲaatonkoo soto, ɲaatonkoo meŋ lafita ka bankoo bee duŋ ɲoo kono, puru ate si continuer noo ɲaameŋ. Wo ɲaatonkoo ɲanta bo la le. Wo ɲaatonkoo maŋ ɲaŋ mee la siiriŋ, because the more a be siiriŋ, the more problem wo le be create la. Wo ye a tinna niŋ Gambia diŋolu, ali wuli ali loo ali siŋo la. Gambia diŋolu, ali wuli ali loo ali siŋo la. Gambia diŋolu, ali wuli ali loo ali siŋo la. Isa Jawla, thank you very much, brother. Gambiyankoolu duŋ, Mr. Jawla, kori ɲiŋ maa naata. Because m bota jee waati meŋ, ŋa i fanaŋ je Gambia le. Thank you very much. Wallahi, bankudiŋ kendoo le mu ti, Mr. Jawla. Isa Jawla, thank you. Ŋa i je Gambia le because ŋa a loŋ ko i fanaŋ ye voters kaatoo taa le. Waraŋ i maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a be tu la ka tu keloo kooma. Ŋa a loŋ ko i pareeta le ka continuer ɲiŋ keloo la. Thank you very much. Waraŋ m be meŋ fo la Gambia diŋolu ye, wallahi, niŋ i ye a je moolu be i la tiketoolu kuntu la, i be taa Gambia, i be taa voters kaatoolu taa la jee, wallahi, a maŋ ke feŋ feŋ ti, bankoo kanoo le ye a ke. Niŋ wo nte m bee si sii noo jaŋ ne. M bee si sii noo n na bankoolu kaŋ ne, m be daameŋ. Ŋa domori diimaalu domo, ŋa laa air conditionolu kono. N na haaju ti jee, niŋ bankoo kanata wo niŋ bankoo tiɲaata. Bari ntelu bawu le nte wo ke la. Bari Ala ye ɲaatonkoo le dii ntelu la, i maŋ silaŋ Ala ɲaa. Ala ye ɲaatonkoo le dii ntelu la, tapalewo le, durumoo le mu. Niŋ ali be durumoolu ɲiniŋ na, wo durume baalu. Niŋ ali taa State House. Durume daakala fuloolu. Niŋ ali taata State House, i be faariŋ jee le tep, tep, tep. Wo durumoolu, niŋ ali maŋ jii kandoo bo i kaŋ, ali maŋ jii kandoo bo i kaŋ, ali niŋ dokoo le loo tonkoŋ niŋ tonkoŋ baa. Ka make sure kiliŋ kana kala. N be meŋ fo la ali ye, ali wuli. N be meŋ fo la Gambia diŋolu ye, ali wuli. Ali a loŋ ko, a maŋ ke ko n be siiriŋ ne doroŋ ko kumoo diyaa le ye a ke n be siiriŋ. No. Because nte, kari naani tili 15 n be Gambia. Maybe doolu be n jiibee la jaŋ. Maybe i maŋ a loŋ ko nte taata Gambia le. Bari n be meŋ fo la moolu ye, nte be Gambia le, kari naani tili 15 n be Gambia. 4 months, 15 days ŋa meŋ ke Gambia. So wara ŋa a loŋ ne meŋ be wo bankoo kaŋ. Bari biriŋ n taata, n dunta saatee jamaa le to, special kombo kono la. Bari n ɲaa ye kuwo meŋ je n ɲaa la, ŋa banku diŋolu je situationo meŋ kono, billahi ɲiŋ te kuu ti meŋ ɲanta ka continuer. Bari ɲiŋ bankoo be moo le bulu la, a maŋ balafaa soto bankoo diŋolu ye. Period. Niŋ ali lafita ɲiŋ bankoo je la, ka a fo ɲiŋ bankoo be koleyaariŋ ne, ali kana ali taa santoo to de. Ali taa doroŋ, ali ye funti Mariama Kunda doroŋ, i ye duŋ Labakoore. Niŋ i dunta Labakoore ka taa Yuna ɲolu maafaŋ, billahi i be a loŋ na wo le la ko President Adama Barrow ye ɲiŋ bankoo fail le totally. Niŋ ali lafita, ali kana taa boloŋ kono de. Niŋ ali lafita a loŋ na, i ye a loŋ, niŋ ali lafita Gambia loŋ na ka a fo n be problème baa le kono, ali kana sele manoo doroŋ kaŋ de. Ali jii manoo duuma. Niŋ i bota Mariama Kunda, i dunta Labakoore. I ye bo Labakoore, i ye taa Yuna. Niŋ i be duŋ kaŋ wo saatewolu to, wo siloolu, billahi, i ka a miira ko dulaa doo i ka duŋ kaburoo le kono. I buka a miira faŋ wo sutoo kono moolu le be siiriŋ wo kooma. Kuraŋ te jee, jiyo faŋ miŋ jii kendoo te jee. Niŋ i bota jee, niŋ i taata Manduwaar, Kombo Manduwaar, Manduwaar misira ɲolu maafaŋ na. Niŋ i taata Manduwaar la misira ɲolu maafaŋ na, wolu hani bii koloŋ i ka jiyo le saba. Koloŋ, i ka jiyo le saba. I ka i miŋ wo le la. Kuraŋ faŋ wo ye, niŋ i ye a je polisoo je mala la, sola le bi jee. My friend, sanji 5. President Adama Barrow ka loo Gambia diŋolu la, a ka a fo ali ye ko, sanji ŋa meŋ dookuu ɲiŋ bankoo kaŋ sanji 5. Yaya Jammeh, Jawara la sanji 30 a maŋ a dookuu. Yaya Jammeh la sanji 22 a maŋ a dookuu. N ko nte maŋ a loŋ Adama waatoo doolu fo a ka, nte maŋ a loŋ a ka muŋ ne, fo a ka feŋ ne saba baŋ, m maŋ a loŋ. Bari moo meŋ ka loo, i ko sanji 52, dookuwo meŋ keta Gambia, ite la sanji 5, i ye meŋ dookuu wo le maŋ wo ke. Gambia diŋolu, ali ka buloo kosi wo ye. He, i ye a nante ɲoo la kuwo koroosi la, muŋ ne be keeriŋ? Bari niŋ hadamadiŋo ye kumoo fo, kumoo meŋ ye a loŋ kuma kenseŋo le mu, foɲo. My friend, i ɲanta wo loŋ na le. Jawara sanji 30, a ye meŋ dookuu. Yaya Jammeh la sanji 22, a ye meŋ dookuu. President Adama Barrow niŋ a la NPP nkoolu ko, itelu la sanji 5, i ye meŋ dookuu, wo le ye wo bee buutee. Gambia diŋolu, ali ka buloo kosi i ye. What is going on? Because Adama Barrow ka diyaamu le, m maŋ a loŋ fo a ka feŋ ne saba baŋ, m maŋ a loŋ. Because a kuwo jaahaloo warata de. Bari hadamadiŋ keebaa mukallafoo, ka loo duniyaa bee teema, duniyaa bee be i jiibee la. I ye kumoo fo, hani dindiŋ koritoolu ye a loŋ i ye meŋ fo. A maŋ soto. Bari m bee ŋa a loŋ de. President Adama, Yaya Jammeh, Jawara faŋ ɲina wo la. Yaya Jammeh ye meŋ dookuu, a niŋ a la kumbeŋ. President Jammeh ye meŋ dookuu ɲiŋ bankoo kaŋ. Adama Barrow hani a ye sanji 30 ke Gambia, a te a dookuu noo la. Billahi, nte le ŋa a fo ali ye. Because i ye a loŋ dookuwo, i ka wo le foloo janniŋ i be patii daamuta la. Bari President Adama Barrow ye patii le daamuta janniŋ a be dookuwo ke la. So wo le ye a ke a te dookuwo ke noo la. Bumbaayoo, i ye wo le daamuta janniŋ i be dookuwo ke la. President Yaya Jammeh, a niŋ a la kumbeŋo bee, janniŋ a be kodi tiɲaa daamuta la, a ye dookuwo le ke foloo. A ye dookuwo le ke foloo. Yaya Jammeh le airportoo loo, aniŋ a la kumbe. Yaya Jammeh, ate le ye Farafenni lopitaanoo loo. Yaya Jammeh, Bwiam, ate le ye wo lopitaani baa loo. Yaya Jammeh, Gambia University, ate le ye a loo. Yaya Jammeh, Jambang Jallah ɲiŋ siloo, ate le ye a dookuu. Banjul, ate le ye a dookuu. GRTS, Yaya Jammeh le ye a dookuu. So, ŋa ɲiŋ meŋ bee loo ɲoo kaŋ, meŋ too ti, meŋ too ti. Bari ali la ɲiŋ Fanjay Mansa, ali la ɲiŋ Fanjay Mansa ko a te sanji 5 la a ye meŋ dookuu, Jammeh maŋ a dookuu. M be ali ɲininkaa la, ali a la dookuu dulaa kiliŋ fo n ye baŋ? Ali a la dookuu dulaa kiliŋ fo n ye baŋ? Yaa Adama Barrow, a ye daameelu dookuu Gambiyankoolu la, ali a fo. Bari a ko a ye meŋ dookuu ɲiŋ bankoo kaŋ, sanji 52 a maŋ dookuu jaŋ. Wala atelu be bankoo melu ka buloo koso a ye. Ali ɲoo ɲininkaa baŋ, dookuu dulaa ɲinnu be mintoo le? Bari Yaya Jammeh secondary school, middle school, a ye karambuŋo loo bankoo bee le kaŋ. Tuu. I ye a je le, bari ɲiŋ kewo, ali la ɲiŋ Fanjay Mansa, a ka loo, a ka kumoo fo. Ali bee ka a loŋ ko a ka meŋ fo a maŋ soto, bari hani bii ali ka bula a nooma. Aniŋ ali bee ye a je le fanaŋ, moo le mu a loota le, i ye a ɲininkaa ko, niŋ i be bankoo ɲininkaa, kuma kenseŋo bee i si a bee fo. Promisoo bee meŋ te ke la i ye a bee fo. Niŋ i kaɲata ɲina a bee la. Ɲaato n ka kendoo meŋ ye a la, ite be bankoo ɲiniŋ na, i ka moolu neenee. Because i be meŋ fo ke, i te wo ke la. Ite be neeneeroo la. You are deceiving people. You are deceiving people. Bari ɲaatonkoo maŋ ɲaŋ loo la a ka a fo moolu ye ko, niŋ i be bankoo ɲiniŋ na kuma wo kuma i si a fo noo. Bari niŋ i ye bankoo soto, wo noo is different. Ŋa a miira niŋ i be bankoo ɲiniŋ kaŋ moolu bulu, i be meŋ fo la i ye, i ɲanta wo le ke la. Niŋ i ko i ye m be ali la siloo dookuu la, niŋ i ye i la karitewo fayi i la, i ye i la siloo dookuu. Niŋ i ko i ye m be jiyo le dii la ali la, niŋ i ye i la siloo dookuu, i ye i la jiyo dii i la. Bari ite ko moolu ye m be siloolu dookuu la, m be jiyo le dii la ali la, m be ɲiŋ ne ke la ali ye, biriŋ i kaɲata i ye muŋ ne fo, i ko niŋ i be feŋo ɲiniŋ na i bulu la, kuma diimaa fo i ye doroŋ, niŋ i ye a soto i bulu i ye i damfu, i ye taa fantaŋ kalaasi jana. Gambiyankoolu damfuroo kaaɲanta. Adama Barrow ye ali damfu le, ali busandi saa, ali wulita, ali kana soŋ a ye ali damfu koteke. Niŋ a ye ali damfu, ali ye tawu le. Bari a ye a koyindi ali ma le, meŋ mu a la ŋaniyoo ti, aniŋ a be le a ka meŋ ke. Wala ali kana soŋ a ye ali deceive. Ɲiŋ bankoo ɲanta bo la le. Aduŋ ɲiŋ bankoo, n kana ɲoo neenee de. Ɲiŋ bankoo, ali ali hakkiloo tu de, Gambiyankoolu. Ali ŋa hakkiloo tu baake. Wallahi, chance kiliŋ wo le be Gambia bulu. One chance, one big chance, wo le be n bulu. Niŋ ŋa a miss, ɲiŋ bankoo, that's it. Gambia, that's it. Ɲiŋ bankoo, that's it. Because ɲiŋ bankoo, niŋ ali siita, ali ye a jiibee, a be taa kaŋ taarambuloo meŋ na. Moolu mennu be siiriŋ, i ko bankoo be wolu le bulu la. N ko ntelu le laata i la, ŋa bankoo dii i la, ali ɲoo ɲininkaa i be muŋ ne ke kaŋ, i be muŋ ne nafaa soto kaŋ i bulu la. Bari ŋa i sindi le. I be kodoo meŋ dépense la n na kuwo la, a maŋ ke i la kodoo ti, ntelu le ye a naa dii i la. So i ka muŋ ne batu? Why bankoo be bataariŋ? Why n na jaaral bundaa be tiɲaariŋ? Why n na senoo bundaa be tiɲaariŋ? Why n na londoo bundaa be tiɲaariŋ? N na kodoo le ŋa meŋ dii i la. I ka muŋ ne sii ofisoo kono, muŋ ne mu i la nafaa ti? Gambia diŋ, ali ɲanta i ɲininkaa la wo la, muŋ ne mu i la nafaa ti? Muŋ ne mu i la nafaa ti? Bari ŋa i sindi wo le kaŋ jee. Puru i ye sii jee, i ye bankoo taamandi n ye, i ye n na naafuloo taa, i ye a dundi dulaalu to, m bee be nafaa soto la daameŋ. Bari instead of i ye wo ke, i ka n na naafuloo taa, i ka a ke i fansuŋ haajoo ti. M be koleyaa meŋ kono, m be konti kaŋ wo koleyaa la. Ɲiŋ koleyaa ɲanta baŋ na waati jumaa le? Bari Ala te malaayikoolu jindi la naŋ a ka naa Gambiyankoolu la koleyaa baŋ ali kaŋ. A te jinnoolu jindi la naŋ. A ye hakkili ɲimmaa meŋ dii bankoo diŋo la sondomewo. M be ɲiŋ sondomee le taa la ka a miira. Muŋ ne ye ntelu nafaa, aniŋ muŋ ne maŋ ntelu nafaa? Gambia diŋ wo diŋ ye a loŋ ne ko meŋ ye i nafaa aniŋ meŋ maŋ i nafaa. M bee ye wo loŋ ne. Fo niŋ meŋ keta fanjawoo ti. Bari m bee ŋa a loŋ ne ko meŋ ye moolu nafaa aniŋ meŋ maŋ i nafaa. Ɲiŋ bankoo, President Adama Barrow ye a mara sanji 5. Ali ŋa a konti bo baŋ. A la ɲiŋ sanji luuloo kono, A ye muŋ ne ke meŋ be bankoo diŋ nafaa kaŋ? Ali a kiliŋ fo. A dasata mintoo la, meŋ ye a loŋ ko wo le be banku diŋolu toora kaŋ. Ali ŋa a balance. Niŋ ali taata a jiibee, a ye a ɲaakaasi meŋ na banku diŋolu be toora kaŋ, wo le siyaata a bee moolu ti, totally. So, waraŋ niŋ wo moo kiliŋ be naa ka ali kaŋ koteke, a ka a fo ali ye ko, n lafita le ali ye karte dii n na koteke. Je, n lafita ali ye karte dii n na koteke. Tumoo meŋ na ali ye karte dii, a ye sanji 5. A taata Mankamaŋ Kunda loo. A ye bunjaŋ baa loo Mankamaŋ Kunda. A la ministasoolu bee be bunjaŋ loo la. A la tabirilaalu bee be bunjaŋ loo la. A la waacimaanoolu bee be bunjaŋ loo la. Gambia diŋolu, what is going on? N be ali ɲininkaa la, what is going on? Ali ye bankoo dii moo la sanji 5. Hani a la tabirilaa, a ye bunjaŋo loo. Haa? Tiɲaaroo keta le. Bari Gambiyankoo le neenee diyaata. Fo ɲoo haasidiyaa le mu ɲiŋ ti baa, nte maŋ a loŋ. Fo ɲoo konnanteyaa le mu ɲiŋ ti baa, nte maŋ a loŋ. Bari why Gambiyankoo neenee diyaata? Why? Why? Muŋ ne ye a ke Gambiya diŋ neenee diyaata? A ye nte jaahali de. Because niŋ a maŋ ke ɲoo neenee ti, ka ɲoo koŋ for no reason. Bari i ye a loŋ Gambia moo doolu be jee, hani laakira siniŋ, niŋ Ala ko i ye m be ali samba la arijanna, Ala ko i ye ko atelu ɲanta duŋ na arijanna le. I be a fo la i ye ne m batu foloo, m batu foloo, m batu foloo. N lafita le m be taa jahannama le foloo. M batu niŋ n taata niŋ ŋa laa jahannama, niŋ fanoo keta n si muru naa. I te soŋ na duŋ na arijanna de. I be lafi la i taa jahannama foloo. Wallahi, wo moo siifaa lelu be ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ ne ye a ke ɲiŋ bankoo be problemoo kono. Bari moolu ɲaa ka tara problemoo la, moolu ɲaa ka tara tooroyaa la, bari because of kaari, hani kaari, niŋ nte maŋ a soto, kaari fanaŋ kana a soto. Wo hani niŋ m be faa la konkoo la, nte te bula la kaari nooma. My friend, wo maŋ ke banku diŋ kendeyaa ti. I maŋ ɲaŋ i faŋ punish la konkoo la because of i la lafibaliyaa Lamin la. I maŋ ɲaŋ i faŋ punish la because of i maŋ lafi Lamin le la. No. I maŋ ɲaŋ wo ke la. Lafi i faŋo la because wo bankoo niŋ a falinta, a maŋ ke a be duŋ na Lamin la poosoo kono. Niŋ bankoo falinta, a be duŋ na i la koridaa le kono, a ye duŋ nte la koridaa kono, a ye duŋ Paateyaa, a ye duŋ Dembayaa. Wo le ye a ke moolu ka lafi good leadership la. Bari ali ye moo taa a ye sii siiraŋ baa kono teŋ doroŋ. Niŋ a feŋketa a kaŋ fo i teŋ. Niŋ a feŋketa a kaŋ fo i teŋ. Niŋ a barata a ye kuma baa kiliŋ fo, wuroo ye kuma. Hey, bankoo buka taa noo wo ɲaama. Ali la president tonta, a keta comedian ti saayiŋ. President Adama Barrow niŋ comedian, i ye ɲoo damu ne. A keta comedian. Ka sii doroŋ ka kuma baa fo, moolu ye coco. Ka sii doroŋ ka moo doo teeliŋ, moolu ye coco. Ka sii doroŋ ka moo doo attack, moolu ye coco. A te loo la a ye agenda fo. President meŋ ye a loŋ a buka agenda fo. A buka a fo a be muŋ ne ke la. Ate be muŋ ne be Ousainou Darboe UDP, Ousainou Darboe UDP. President Adama Barrow niŋ a la moolu maŋ agenda soto. Wo le ye a ke NPP nkoolu mennu ka tara i donna Adama Barrow nooma, ali la kuwo ka nte jaahali baake. Sako fondinkewolu, a musu kundaa niŋ a kee kundaa, ali la kuwo ka nte jaahali baake. Bari ali be donkaŋ moo nooma, moo meŋ ye a loŋ ko directiono te a la. A buka a loŋ a ɲanta taa la bulubaa la, wo a ɲanta taa la maraa la. Bari hani bii ali be donkaŋ a nooma doroŋ, for no reason. Wala Gambiyankoo ɲanta smart la politikoo la le. Politikoo, that doesn't mean ite ye sii doroŋ ko m be Adama Barrow support la because a kontoŋ mu Barrow le ti. Wo nte be Adama Barrow support la le because n niŋ a be ɲoo kaŋ. I ye a je, bari m be meŋ fo la le doroŋ, n ɲanta Adama support la bankoo la interest. Niŋ a ye a tara a loota bankoo la interest la, meŋ be bankoo moolu nafaa kaŋ, aniŋ banku diŋolu. Yes. N ɲanta ŋa a support. Bari niŋ moo ye a koo dii bankoo la interest la, aniŋ banku diŋolu, ate be focusiriŋ doroŋ ate faŋo niŋ a la dimbaayaa, aniŋ mennu ye a muru ye a beŋ. He, ali ɲanta wo ɲaatonkoo koroosi la le. Bii Adama Barrow, hani a la waatimaanoolu bee ye kodoo soto. A doomaalu bee keta koditiyolu ti. A doomaalu mennu ye a loŋ ko wolu ka baluu senoolu la. Bii wolu be moolu so la wuli kemoo la. What is going on? Muŋ ne be keriŋ? Gambia, m be bo la ɲiŋ kono waati jumaa le? Gambia, waati jumaa le ntelu be lafi la n faŋ na, waati jumaa le m be lafi la n diŋolu la? Bari hadamadiŋ, i diŋo, wo le mu i la feŋo bee ti. M maŋ a miira n ɲanta n diŋolu la sooma waafi la, because of President Adama Barrow kuŋ kiliŋ na nafaa kaŋ. Gambia diŋolu ɲanta loo la le ka a jiibee. Ali ali diŋolu jiibee baŋ suwolu kono. Atelu mennu wuluula, ali mennu be n jiibee kaŋ, ali ali faŋ koroosi baŋ, ali ali diŋolu jiibee mennu be ali bala. Ali i jiibee i be karaŋ kaŋ ɲaadii le, ali i jiibee i be baluu kaŋ ɲaadii le. Est-ce que i ye wo le disaa baŋ? President Adama Barrow diŋolu bee fele Amerika jaŋ, New York jaŋ. I be laariŋ buŋ ɲimmaalu kono. I be domori diimaalu domo la. I be taa kaŋ the best school. Bari ite diŋo niŋ a be siiriŋ suwo kono, niŋ a kontonta a buka siimaŋ. Hani caali kendoo faŋo buka naa laariŋ kinoo kaŋ. Suboo faŋo buka domo noo. Hani bii, ite be doŋ na ɲiŋ nooma. Ne konkoo la, ate niŋ a diŋolu ye continuer subu domoo la. Ɲiŋ ne mu fisamanteyaa ti, ɲiŋ ne mu ite wuluulaa ti, ite ye wo le ŋaniyaa i diŋolu ye, ite ye wo le prepare i diŋolu ye. I diŋolu maŋ tara karambuŋ kendoo to, i diŋolu maŋ tara domori kendoo domo kaŋ, i diŋolu te sila te i bulu la i be taama la ɲaameŋ, i be siiriŋ suwo kono, niŋ fanoo keta, ataaya daaloo taato, kontoŋ siimaŋ i be ataaya, i be siiriŋ doroŋ ataaya, ataaya, ataaya. I ka naa le ka a fo ali moo fuuriŋ, moo fuuriŋ mintoo, i ye i la harajewo bee taa i ye a bee dii président ma. I ye i la harajewo le waafi président ma. So, wo le ye a ke itelu te feŋ ke la niŋ a maŋ ke ataaya fajundoo ti. Wo le ye a ke banku diŋolu, ali balafaa soto ali diŋolu ye, ali ye mennu wuluu. Because wolu ye ɲantoo soto bankoo kaŋ ne, i ye karaŋ. Karaŋ meŋ ye a loŋ ko a si i nafaa biriŋ Gambia fo Gambia ye banta la. Wolu ye right soto le, i ye palaasi kendoolu mara wo bankoo kaŋ, puru i ye baluwo soto noo jee. I ye right soto le fanaŋ, i ye londoo ɲiniŋ jee, i ye sii wo bankoo kaŋ, ko banku diŋolu be siiriŋ ɲaameŋ. Bari niŋ mansakundaa ye a koo dii wo bundaa la, puru wo diŋolu ɲanta baluu londi kendoolu soto la daameŋ, puru i si dookuu kendoolu ke noo, i si baluu ɲaa ke noo i faŋo ye, i maŋ depend moo kaŋ, niŋ mansa ye a ɲaa a koo dii wo la. Wuluulaa bee ɲanta i koo dii la mansa la. Alo? Alo? Yeah, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, Mr. Silla. Hey, welcome back. I be live, I be live, right? Yes, yes. Thank you very much. Welcome, welcome back. Abaraka, thank you so much. Welcome, Sana. Sana, thank you. Kuwolu be di? Kuwolu be ɲaadii? Yoo, m be i kontoŋ na, wa m be i la lamoyirilaalu fanaŋ bee kontoŋ na aniŋ jiibeerilaalu. Abaraka, abaraka, Sana, UDP TV Media, welcome. Aniŋ moo wo moo ye a loŋ ko a be naa ɲiŋ kacaa lamoyi la. Yeah. Yaa, niŋ a moyi la kacaa kono, i ko i ka jaakali baake. Niŋ i ye a je moolu ka bula Adama Barrow nooma, i ka tara doŋo la, walla Gambia diŋ ka bula Adama Barrow nooma, i ka tara doŋo la, a ye kuwo ke jaakali baake le, Mr. Silla. Bari m maŋ a miira kuwo ɲanta i jaakali la, Mr. Silla. Yeah. Because for the simple reason that ko m bee ye a loŋ ne, moo kemoo meŋ bee ka bula Adama Barrow nooma, moo kemoo bee. I bee ye ɲiŋ ne loŋ ko i ka bula moo le ma meŋ ye a loŋ ko a maŋ a loŋ. Wallahi. A maŋ faham. Anduŋ ate faŋo maŋ a loŋ ko a maŋ a loŋ, bari mennu be a nooma i ye a loŋ ko a maŋ a loŋ. Yeah. I ye wo loŋ ne. Exactly. So, i ka bula a nooma muŋ ne la, wo le mu ɲiŋ doroŋ, naŋ ko doroŋ a ye tara i ɲaato, bari i te be a domo la noo ɲaameŋ, a ye tara continue ka a domo. This is why they even want him to be the next president again. Because as long as Adama Barrow be jee, i ye a loŋ ko Adama Barrow, as long as ate be State House, soojaaroo be ate kanta kaŋ, yeah, a ka a la joo soto, a be a la benefit soto kaŋ. Ite meŋ fanaŋ be a nooma, ite be a bii la ɲaameŋ, i be a bii la a ɲaama le. Yahya Jammeh be jee le nuŋ, moolu be a nooma, i ka lafi a la. Bari moolu bee ka sila le, i be a bii la ɲaameŋ. Exactly, yeah. I ka i miira ko ɲiŋ naata Yahya Jammeh meŋ nooma la, anduŋ ɲiŋ naata niŋ a ye a loŋ a be m bayi la, niŋ a maŋ m bayi a be m faa la. Bari Gambia bii, mennu ka Barrow sabati, Barrow nooma, i ye a loŋ ko i be moo le ma meŋ ye a loŋ ko foloo, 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 Barrow buka file soŋ. Minister te Gambia meŋ si a fo ko n ka file samba Barrow ye a la, ka a yele, a ka taa through the file, a ka a loŋ a ɲanta meŋ sign na, a maŋ ɲaŋ na meŋ sign na. Wo minister te la Gambia bii, meŋ be a fo la ko Barrow ka a la file check. Allahu akbar. So saayiŋ i ye wo loŋ Barrow fee le saayiŋ, they even do things on their own. Barrow ka a moyi doroŋ a keta le. Bari ka a sign-ndi kayitoo la, a buka a loŋ a ka meŋ sign-ndi. Allahu akbar. Niŋ i ye kayitoo samba Barrow ye, i ko a ye kayitoo ɲiŋ jiibee, fo a approve, fo a maŋ approve, walla meŋ maŋ decision, Barrow ka a fo ko, "It's okay, I trust you, whatever you do is good." A ka a fo le, m be miŋ too sign na doroŋ, i ye a sign-ndi file to, i niŋ file ye taa. Wo le ye a saabu bii ɲiŋ minister ye a loŋ ko, I ka Barrow sign-indi kayitoo la, kayitoo meŋ ye a loŋ ko tomorrow niŋ Barrow fanaŋ ye Commission of Inquiry face, i be a fo la ko ite le ye ɲiŋ kayitoo sign. Wala Barrow maŋ a fo i ye maa, Barrow be taa bunjaŋo meŋ to, ko m maŋ lafi a la mu bunjaŋ siifaa le ti. Because a la signature be kayiti jamaa le bala. A ye document jamaa le approve, a ye kodi jamaa le approve, meŋ ye a loŋ ko ate faŋo maŋ a la meŋ sign. Allahu akbar. Yaa balafaa warata. So, ɲiŋ minister sign people like Mabou Njie is taking a loan on behalf of Gambians. Barrow buka a loŋ. Wo jawu baa. A ka loanoo taa meŋ ye a loŋ ko National Assembly buka a approve. Niŋ a maŋ m bee ye a kalamuta jaŋ ne, Sidiya Jatta niŋ Yakumba Jatta ɲolu ye Mabou Njie approach wo la jaŋ ne, a ka loanoo meŋ taa, a be ke samba la député buŋo to, why? Yeah. So, Hamat Bah be kodoolu taa kaŋ, Barrow buka a loŋ. Right now, Minister Musa Drammeh aniŋ Hamat Bah, i la tourism development area bee be a waafi kaŋ, Barrow buka kuu loŋ jee. Aniŋ a kayitoo la a ka a sign nak. Kayitoo la a ka a sign, wala a ka minister le bula ka kuu doolu sign. Ko balafaa warata. Barrow ye advisor soto meŋ taata fo advisor 10. Aniŋ kabi Barrow is making blunders every single day. Niŋ a taata interview la waati wo waati, niŋ a be a jaŋ president, then a be media house o face la, i ɲanta ka a prepare. Yeah. I ɲanta question doolu je la, i ɲanta question doolu je la, i ka naa ɲininkaa meŋ. Yeah. Exactly. Because president, ate maŋ ke technocrat, a maŋ ke expert in all areas. Wo le ye a saabu niŋ president be naa diyaamu la, aniŋ député buŋo la, a be naa safari diyaamu la jee, wala a be naa journalist o face la. For example, niŋ i lafita a ɲininkaa la anything about fisheries, wala i lafita a ɲininkaa la something about the economics, the experts in those areas or in those ministry, ali wo ka kacaa le, i ye a prepare well, niŋ a tara a be wo question meŋ jaabi la, a be jaabi la ɲaameŋ. Ɲaameŋ, exactly. A la personal life, a soolu diyaamu, a diyaata a ye ɲaameŋ, wo maŋ ɲaŋ ka a ɲininkaa wo to. Aniŋ wo faŋo i ka president advice le, a be kumakaŋo meŋ fo la pour a ka diyaamu a la bankoo population meŋ, a kana i provoke, a kana i kamfanta. Exactly. Bari i bee daa be a la kuwo to because i ye a loŋ ko he is clueless. He have no idea about how governance work. Niŋ a be taa kuu wo kuu la, i bee ka i ɲaa kaasa le, so i ka a bula ka blunders ke. So this is why, kana jaakali mennu ka bula a nooma, i maŋ bula a nooma because i ye Barrow like, wala i ye Gambia le like de, wala i lafita better Gambia le de. I ka bula a nooma, aniŋ i ka doŋolu meŋ ke, pour i faŋo la post le, because they know that ko i be moo sembentuyaa kaŋ meŋ ye a loŋ ko that person doesn't give a damn about Gambians and the well-being of Gambians. So itelu be a bii kaŋ, i be a bii la doroŋ, wala ka doŋ a nooma. That's all. Niŋ audio doo be finti kaŋ meŋ ye a loŋ ko Njie Manneh le ye a ke, m buka a la audio lamoyi, bari moo doo le ye a kii n ɲa na. Njie Manneh is complaining about who? Amadou Sanneh, jumaa le mu Amadou Sanneh ti? President Barrow barindiŋo le mu wo ti. Allahu akbar. Ɲiŋ Amadou Sanneh, niŋ mennu maŋ a loŋ bii n si a fo i ye, Mark Janneh le ye wo dundi UDP, wo maŋ tara nuŋ UDP faŋ, Mark Janneh le ye wo samba naŋ UDP. Aniŋ Sanusi Taal, Mark Janneh le ye wo bee samba naŋ UDP. Wo time wo Barrow youth mennu ko kuru kuru kaŋ duuma. So bii wo hayino State House as a protocol officer, as right man hand to President Barrow, naafuloolu niŋ kodaa niŋ company le be a bulu. Allahu akbar. So this is why all these business partner meŋ ye a loŋ ko wala businessman be Gambia be diyaamu, ali bulu ye diyaamu. N na duwaa doroŋ falindiroo ye ke kayira kono. Yeah. Nte, Habibou Jah of Jah Oil, n ko i ye ko ali a bula, a maŋ pari ka lesson laa. Yaya Jammeh essence, i bota Gambia a maŋ mee. Yaya Jammeh gas essence petrol station kotoo meŋ be Gambia, i bee maŋ tara abandon jee baŋ? I bee be jee, wallahi. Meŋ be faa to France, i tara faa to France, bere wuloo be jee, aniŋ ɲaamu jaaroo, feŋ ti jee korek. Feŋ ti jee. A bee banta. Most of the businesses controlled by Yaya Jammeh and the close associate of Yaya Jammeh, i bee abandon Gambia, keɲo keseŋo be laariŋ jee. Sadly. So, ali Habibou Jah ɲolu siifaa bula, Gambia daa wo daa diyaata i ye keɲo saŋ jee, daa wo daa diyaata i ye essence station loo jee. Inshallah, niŋ change keta, wo kuu doo fanaŋ be seŋ ka naa jana korek. Wallahi. Just recently, a ye meŋ ke, Japan mansakundaa ye Gambia so maanoo meŋ na. Yes. Maanoo danaa ka naa, a ye maanoo kibaaroo moyi, danaa ka naa maanoo ye a waafi ate ma le already. About 30,000 bags, a ye wo le saŋ, a ye wo le spot, loo dulaa kiliŋo to 30,000 bags, a ye wo le saŋ jee. Yeah. Maanoo meŋ ye a loŋ ko i ye a dii Gambia la, pour i ye a dii moolu la free o, free, a bee mu ɲiŋ COVID maanoo le ti. Ok, itelu ye wo soto free, hani Mr. Lamin, ite maanoo receive free of charge. Niŋ i be a waafi la nte ma bii, maybe hani dalasi 500 faŋ, niŋ i ye a waafi n ma, profit loŋ ite bulu hani kabi. Wallahi. Because i maŋ penny bondi a kunto. Ok, wo maanoo biriŋ i taata pooroo to, ate turokoo londi jee le right there, 30,000 bags of rice. I ye wo le upload from that kuluŋo kono, i ye a dundi ate la maanoo turokoo kono, i ye a maanoo samba. Wo 30,000 bags of rice meŋ ye a loŋ ko Habibou Jah ye a saŋ, a kodoo a taata mintoo le? Wallahi, moo maŋ a loŋ a taata daamiŋ. Individual le ye a taa, i ye a bula i la poosoo kono. Because Habibou Jah wo bi taa a seŋ ka waafi la le, wala a ye taa santoo to, a ye moolu suwaa le, i be a fo la Habibou Jah beteyaata le, a ye maanoo distribute jaŋ free of charge. Wala sunkaroo ka naa, a ye maanoo dii moolu la free of charge. Wala a ye taa samba a waafi less price than moo maanoo ka saŋ meŋ na marketoo kono. la fo a warata. Bari Gambian jelu le be a loŋ na i ye maanoo soto ɲaadii le? A daa be duwaa la. Very few Gambians. Moo maŋ a kalamuta nuŋ faŋ a be a upload la wala, a be thanks to moo kendoo meŋ ka tara dulaa to ka kuwo leak. Wallahi. Bari loŋ Gambian jelu le ye a loŋ ko Abibu Jah, a ye maanoo meŋ taa teŋ a be a dii kaŋ wala ka a waafi teŋ. N na maanoo le ye n soŋ meŋ na free, bari i ye a seŋ ka a waafi ate ma correct. Haa, no, no. Gambianolu ɲanta ɲiŋ ne loŋ na, na haasidiyaa bondi kumoo kono, na ɲoo lamoyi aniŋ hakkiloo la, moo kana ɲoo lamoyi jusoo la. Exactly. Lamin Silla be siiriŋ UDP platform to, be mata ka meŋ fo, fo wo le sense be, fo a maŋ sense be, kumoo buka domo, a ka moyi le. Exactly. Moo doo be siiriŋ APRC platform to, a ka meŋ fo wo le important, fo a ye sense be, fo a maŋ sense be, fo tooɲaa, fo tooɲaa nte. Wallahi. So Gambianolu, niŋ i ko nte n daa la wa defana, pour Ala ye neema ma, a be koleyaa la le. A si koleyaa. N be tu la noo ketuŋ ketuŋ na jee le. A si koleyaa. Wallahi, la ilaha illallah. Mister Silla, former Sijam few months ago, bi the draft constitution is not defeat at the National Assembly. Fo NPP-nkoolu le maŋ wuli, i bee donkaŋ nuŋ, fo ka tantaŋolu kosi. Haa, wallahi. Ka sa. He's your father. Bari i ka meŋ doŋ nuŋ, i maŋ a loŋ nuŋ. Exactly. I maŋ a loŋ. So, ite ka meŋ doŋ nuŋ, i ko wala, i ko kontaani wala, bii, président be suuraŋo la pour a ye muru naŋ. A be la, haa, wallahi. N ko i ye a je. So, i ye a je. Duniyaa be teŋ ne. Wallahi. I don't want to talk about Lamin Yankuba Touray la ruling bii. Bari video fele be circulate kaŋ. Luŋo meŋ a ye balaŋo ke TRRC. Yeah. I be, i ye a celebrate. I be donkaŋ. I ye a loŋ, i maŋ a loŋ nuŋ i ka meŋ celebrate nuŋ. I maŋ a loŋ. Yeah. I ko kee kendoo loŋ. Moo la saayaa i ka wo le celebrate nuŋ. Haa, i ko kee kendoo, bari bii a be ɲaadii? Thank you. Fatou Jaw Manneh of yesterday, a la video hene be replay kaŋ kotenke. A la kuwo ye nte jaahali. Fatou Jaw Manneh meŋ fo nuŋ Yaya Jammeh ma, a ko muŋ ne mu better governance, muŋ ne mu luwaa ti, muŋ ne mu justice ti. Justice should be fair and balanced. Ate le ka a bee fo moo le fo be a fo la ɲiŋ musoo maŋ better. Bii wo Fatou Jaw Manneh le bii. Haa. I maŋ a je hani ɲiŋ fa, hani Yankuba la ɲiŋ kuwo, ŋa a je a be TRRC attack kaŋ. N ko faŋ fi sakala bii, niŋ i taata Fatou Jaw Manneh la post comment jee to, a be a fo la le, who the hell do you think you are? Saayiŋ nendiroo le ka bo a daa kono. Very rude words le ka bo a daa kono. Arrogant side of her i ka wo le je bii. A la kuwo ye nte jaahali. So, nte luwolu Ala ka n karandi le, bari niŋ m maŋ karaŋ, wo le mu n tawunte yarja. Mennu be karaŋ kaŋ, Ala ma Ala continue ka n karandi. Allahumma amin. Bari one thing wo le mu Barrow niŋ a la moolu, i taata Gambia le, n ko i taata le, i naata le. Ŋa a je le dunta wuloolu meŋ kono, i ye moolu meŋ fintindi naŋ, i ye i samba naŋ. Barrow niŋ moolu ye a muta nuŋ ko foroo te Gambia. Wallahi, i ye wo le miira. Ite ye a miira foroo maŋ soto. Foroo, ɲiŋ bankoo. Ite ye a miira Gambia kodoo dii la. Gambia bee palaasoo diyaa la doroŋ. Doolu. I taata dulaa jamaa to mennu ye tone down, i taata dulaa jamaa to mennu ko i kana ali siŋo loo jaŋ kotenke. Wallahi. Foroo te baŋ na Gambia. I be Gambia, i ye a bee je le, Barrow niŋ a la moolu ɲanta a fo moo ye, ali naa banku dookuwo la, ali naa lafitaanoo lafita wolu le ye beteyaa, lafita siloolu le ye beteyaa. Ali naa lafita le kuraŋo ye beteyaa. Barrow niŋ a la moolu ka bina fo moo le, ali naa a domo. Ali naa kodoo domo. Wo dammaa ye kumoo baŋ ne, meŋ na saabu Gambia maŋ ɲaŋ na ka too faa la Adama Barrow ye. Wallahi, ali naa kodoo domo. Adama maŋ lafi UDP ye taa parti doo to, bari Adama Barrow wo nte. Wo nte, wallahi. Wallahi, Adama maŋ lafi Lawyer Ousainou Darboe le, ko i be lafi UDP le la taa dulaa doo to. Bari Adama Barrow wo nte. Wo nte. Wallahi. Adama Barrow la adviser bee, i la meŋ bee ka moto ɲimmaa bondi, bee ka bina fo moo le, ali naa a domo, a banta ɲiŋ mansakundaa bala. A banta a bala. Ali naa a domo. Bari i ɲanta a fo moo ye, ali naa dookuwo la, wala taaloo maŋ beteyaa, wala siloo maŋ beteyaa. I la haaju te jee. Mister Silla, niŋ Yaya Jammeh moo si, sila dantaŋo be Gambia, niŋ Yaya Jammeh wo le buli nuŋ Gambia, masiiboo be ke la Gambia. Masiiboo be ke la. Wallahi. I taata Gambia le, motoo bulondi jee, siloo je le. Haa, no. Niŋ Yaya Jammeh moo siloo doo didaa, n be kuma doo fo la bii kasi, because biriŋ Barrow siita, Barrow ye muŋ ne didaa? N be jee le fo kaŋ teŋ. A ko bala. Biriŋ Barrow siita, Barrow ye muŋ ne didaa? Barrow ka siloo, a sisoo kosi kuu fula meŋ na. Wo kuwo n be a loŋ wo naata Gambia, Chinese le ye siloo didaa URR free of charge. Wallahi. Chinese le naata. Ŋa a miira brother Sana drop out le, a be daameŋ fo kaŋ jee kummaata baake. N be meŋ fo kaŋ le doroŋ, bari meŋ bota line o teŋ, wo le mu ŋa a loŋ ali be a kaŋ suutee la le. UDP la kee kende baa, meŋ ye a loŋ ko Sana Jaaju, UDP TV Media, a fanaŋ saayiŋ ne n be ŋa a je a bota naŋ Gambia. A be looriŋ ɲiŋ bankoo ye. So, wo ye a tinandi ko banku diŋolu, ali ŋa loo n na bankoo ye. N be n na kee kende baa fanaŋ jiibee kaŋ jaŋ saayiŋ, Honorable Haji Suwane, ŋa i kontoŋ baake, UDP la kee kende baa, banku diŋ kende baa, hani ɲiŋ registration o kono ŋa a je le i be kata kuwolu mennu ke kaŋ. Ɲinnu bee mu fondinkewolu le ti. Bari i be pareeriŋ ka ɲiŋ, i be ka faa ɲiŋ bankoo ye. Gambia diŋolu, Gambia diŋ kendoo wo baŋ Gambia diŋ kende. Wallahi, niŋ a ye a tara i ye Gambia le kanu, i ye baŋ Gambia la sooma kanu, i ye diŋolu mennu wuluu, i ye wolu kanu, wo i be naa diŋolu mennu wuluu la, i ye wolu kanu, ali si a loŋ President Adama Barrow wote. President Adama Barrow wote de. Bari bii President Adama Barrow la gaŋo le be i bulu, criminal gang. I maŋ Mansa Kunda te i bulu de. Criminal gaŋo le be i bulu la. Bari moolu mennu ye a loŋ kodoo ɲanta, itelu be bankoo ɲiniŋ kaŋ kodoo le la. Aniŋ wo kodoo, i ka naa meŋ dii, i ka naa kodoo meŋ dii bankudiŋolu la, atelu bankudiŋ kiliŋolu la kodoo loŋ. Ɲiŋ kuwo balafaa warata de. Ali la kodoo meŋ ye a loŋ ko a be laariŋ, wo kodoo le ɲanta duŋ na ali la lopitaanoolu kunna. Wo kodoo le ɲanta duŋ na ali la siloolu kunna. Wo kodoo le ɲanta duŋ na ali diŋolu la karambuŋolu kunna. Wo kodoo le ɲanta duŋ na senelaalu la sene bundaalu kunna. NPP ka i buloo bula wo kodoolu kono ka naa. Okay, Sana is back. Yes, Sana. Okay, thank you. Welcome back. Yes, Mr. Sila, haketo, line kuntuta nuŋ. Yeah, all for, yeah. Go ahead. Yeah, m be taa meŋ fo kaŋ wo lemu, Adama Barrow ka sito kosi project kiliŋ dammaa le Gambia bii, wo le siloo be dookuu kaŋ URR. URR. A ka jamaa le fool mennu ye a loŋ ko a ye a muta ko i maŋ karaŋ, wo le maŋ loŋ. Yeah. Aduŋ ŋa a fo moolu ye ko Adama Barrow ye ɲiŋ ne muta ko, a ka diyaamu meŋ ye faloolu le mu i ti, i maŋ feŋ loŋ, m bala n tawo n ka kuma baa fo i ye, waati wo waati n ka kuma kenseŋo fo i ye, n ka kuma fo i ye meŋ maŋ ke tooɲaa. Ɲiŋ na saabu a ye musoolu bendi URR siita, a ko i ko m be internetoo ke la gaadinoo to, ali be sii la gaadinoolu be kuma la kuru, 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 ali la feŋolu jiiboo. Ɲiŋ na saabu waati wo waati a ka moolu bendi, a ka diyaamu i ye, a loota jaŋ a ko ali ka ali maamoo de ko, ali be tara n na partiyo le kono, ali ye n na partiyo faasaa, puru ali kana faa ali la palaasoo. A naata moo kiliŋo loota nuŋ bii ko, a ko i ye ko seefoo, ali la daa bondi politikoo kono, ali kaaloo, ali la daa bondi politikoo kono. Exactly, yeah. So, ɲiŋ siloo meŋ ye a loŋ ko i be a daa kaŋ URR, it's part of the Gambia and it's a development. Everybody appreciate it. But a naata ɲaameŋ fo m bee maŋ a loŋ baŋ? Moo bee ye a loŋ. Wallahi, moo bee ye a loŋ. Gambia sola free of charge. And jamaalu ye a kuwo negotiate, wo lemu lawyer Ousainou Darboe ti, biriŋ a be foreign minister yaa la, aniŋ Amadou Sanneh as minister of finance. Saudi mansakundaa maŋ kodoo dii Adama Barrow jaŋ puru i ye fuwaaroolu maakoyi meŋ taata hijoo la, aniŋ Saudi ka wo dii duniyaa bankoolu bee la. Yeah. Adama Barrow naata moolu ye kampi jee, ka kampi nafoo bo de, Adama Barrow le kodoo dii jaŋ. Ko Adama be moolu soŋ kodoo la. Wo kuwolu ka jaŋ naa loŋ. Gambia la national team o qualify ta puru ka taa CAF for the first time. Moo bee ye a loŋ CAF la luwaa mu muŋ ne ti. Ka participate faŋ puru ka qualification round play, i ka kodoo soto jee. Niŋ i qualify ta puru ka taa tournament to fanaŋ, i ka kodoo soto jee. Yeah. Niŋ i qualify ta quarter final, semi final, fo final to, the more you are advancing, the more money i ka wo le soto. Yeah. I ye kodoo dii Gambia national team o la, puru i ye a dii la, i lafita fanaŋ political ko Adama Barrow ka naa kodoo dii Gambia Football Association la. Miŋ wo kibaaroo leak ta, muŋ ne keta? Yeah. Ali ye a je le, a ye kodoo dii i la saayiŋ. Football le foloo ye a boycott. I ye a loŋ muŋ ne football ye a boycott puru ka a miss? Because kodoo meŋ ye a loŋ ko ite ɲanta a dii la nte la, Lamin Sila, n taa. Yeah. Wo koolaa, ite faŋo ɲanta meŋ dii la n na mansakundaa la karoo la. I ka naa n faŋo taata i ka wo advertise ko i ka naa wo dii n na. Puru ite ɲanta meŋ dii la de, i kana wo dii n na. Wo le keta jee, because CAF la kodoo, ite le wo le advertise. But CAF la kodoo koolaa, the Gambia government should give money to the players for their participation, aniŋ ka bankoo qualify for the first time. Yeah. Wo le leak ta football ye baŋ, football ye a loŋ ko they deserve more money than i lafita meŋ dii la. And a ka kodoo meŋ kankulaa, CAF le ye a dii i la, not Gambia mansakundaa. A penny maŋ bo Gambia mansakundaa. So, Adama Barrow le moo ti meŋ ye a loŋ ko a ka credit ko taa meŋ maŋ ke a taa ti. A ka feŋ ko a be meŋ ke kaŋ, wo maŋ ke a taa ti, bari i ye meŋ dii moo la, puru i ye a dii banku diŋo la, i ka a bee suuɲaa, i ka a bee tapaleyaa. Ka a bee tapaleyaa. So, saayiŋ biriŋ European Union la summit meŋ keta Brussels, i ye taa IMF, i ye taa World Bank. Kodoo meŋ naata ɲiŋ bankoo kaŋ. I ye naa down to the American mansakundaa, be kodoo meŋ bee dii kaŋ Gambia mansakundaa la from 2007 ka naa saayiŋ na. I be wo kodoo doolu konti bo kaŋ, kodoo dunta mintoo, i ɲaa be looriŋ kodoolu kaŋ, saayiŋ i ye a loŋ ko ɲiŋ ne, i ye a loŋ ko i kodoo be domo le, i ye a loŋ saayiŋ i be meŋ na dontoroo. Saayiŋ dontoroo i bulu la, puru ka kuwolu ke, i si a fo ko m be ɲiŋ ke kaŋ ne, wa a ye a tara meŋ foloo foloo diita ite la nuŋ, i ye wo bee domo le nuŋ. I ye a bee domo. I ye a bee ke la haali. Hamat Bah ye hoteloo loo Senegal, hoteloo. Hamat Bah. A ye hoteloo loo Senegal. Bari n ko different from koddaa, a faŋ a la koddaa. Koddaa be Aïssatou Touré bulu Senegal, Almadies. Mbete be normal. Koddaa be Fatoumata Bah Barrow, koddaa be Fatoumata Bah Barrow bulu Senegal. Koddaa be Mabury Njie bulu Senegal. Moo kuruŋ ne le. So, saayiŋ Gambia la borrowing hand, Gambia ka dontoroo ke buloo meŋ na, a be 40 billion dollars le. La ilaha illallah. 40 billion dollars. Saayiŋ nte maŋ economist ke de, n maŋ beteyaa baake economist. Bari ali moolu ɲininkaa, fo Gambia la marchandise o daa be talaa la noo la baŋ? Fo Gambia marchandise o daa be jii la noo la? A te jii la noo as long as mansakundaa be continue ka dontoroo ke. A te noo la. Anduŋ wo kodoo maŋ tara mansakundaa bulu saayiŋ, i be continue la dontoroo daamaa. As long as bankoo be dontoroo ke kaŋ, marchandise o daa te tara la Gambia. So Gambia, i ka Adama Barrow support, i buka Adama Barrow support, i mu n fankamaa ti, i mu n faaroo ti, i se ɲiŋ loŋ ko baluwo te sooneyaa la Gambia as long as Adama Barrow le mararoo la. Yeah. Baluwo daa te jii la Gambia as long as Adama Barrow le mu president ti. Anduŋ marchandise o daa te jii la as long as Adama Barrow le mararoo la. That's right. Because dontoroo a be tara la wo le la. Anduŋ dontoroo, the more i ka a ke, the more i la interest rate ka sele. Anduŋ the more inflation fanaŋ ka naa. Anduŋ Kuukaŋ Wali n naata wo fo i ye saayiŋ. Ɲiŋ karte fayoo meŋ ka naa teŋ, itelu ko i te kaɲe la noo, anduŋ kartoo te kaɲe la, bari feeroo ka moo kaɲe. Feeroo ka moo kaɲe de. Saayiŋ ite ko feeroo wo le mu muŋ ti, wo le mu suuɲaari feeroo. Niŋ a mara i be a je kibaaroolu kono, Gambia, Nigeria le meŋ ye a na kodoo print la saayiŋ. Nigeria ka taa a na kodoo meŋ print, wo le a be ke la fake money le. Wo fake money, wo le meŋ a circulate la Gambia na economy kono. Wo fake money, ite be wo le taa la kotenke ka naa, pour ka taa kartoo saŋ moolu bulu. N ka a moyi i ka a fo ko 800 million dollars i ye wo landi kara la. Yeah. A kodimaa te i bulu de, right now. A kodimaa maŋ tara i bulu de. Bari i be jikiriŋ ne ko a ka naa le, 800 million dollars. So, wo 800 million dollars, wo le meŋ a ke la ɲiŋ kodoo meŋ ka print la Nigeria. Saayiŋ fake currency be tara la Gambia, a be circulate la, Gambia te fake currency niŋ original wano bondi la noo. Haa, i te i bo la ɲoo to, yeah. Biriŋ Yaya Jammeh jamaanoo, fake money be circulate kaŋ Gambia le, Yaya Jammeh fanaŋ ka kodoo print le noo, a ka a samba naŋ. Haa, yeah, a ka a ke le. But in Gambia, niŋ ite taata jee bii i ye foreign currency dii i la, i be wo le jiibee la fo fake le, fo fake le, but Gambia dalasi i buka wo jiibee, i buka wo jiibee. I buka a loŋ faŋ ko fo fake le, fo fake. I buka a loŋ, yeah, that's right. So right now in our economy, the fake currency will be circulating with the kodi kendoolu, then inflation be ke la, marchandise daa te tara la, baluwo te sooneyaa la Gambia. Anduŋ i taata Gambia le, niŋ a mara i ye wo dalasi kotoolu meŋ ye a loŋ ko i be jee, hani kabi i faŋo ye a je a be sambule. Hani saayiŋ i be jee. N taata Central Bank, I did my own investigation. I went to Central Bank, n niŋ moo siita n diyaamuta 45 minutes. N ko a ye ko muŋ ne ye a saabu ɲiŋ kodi kotoolu meŋ ka duŋ Central Bank, hani kabi i ka finti naŋ koteŋ. A ko because government le maŋ order dii pour kodoo ɲiŋ ye muta, anduŋ government le order dii pour kodoolu ye muta. The moment kodi kotoolu bondi naŋ, kodi kotoolu niŋ wo dunta a maŋ ɲaŋ na finti. Yeah. Bari saayiŋ government faŋo le be suuraŋ kodi kotoo, kodi kotoo i be wo le bondi kaŋ teŋ, i ka wo le spend political kono aniŋ partiyolu teŋ. So inflation fele a be high rate in Gambia. This is why marchandise daa be tara la lafaa la, moolu ka a fo ko duniyaa maŋ diyaa saayiŋ, kuwo le maŋ dara yombu dara. Deedee. Government le ɲanta a control. Aniŋ ɲiŋ banna saloo meŋ be a kaŋ kaŋ, n niŋ moo diyaamuta saayiŋ saayiŋ from the Ministry of Trade. Mansakundaa le ɲanta leeyaŋolu daa control. Yeah. Mansakundaa le ɲanta finti la a la investigation ke, a loŋ saajio ka bo naŋ daamiŋ, a ka cause meŋ na. Niŋ a naata bankoo kaŋ a be sanna noo muŋ ne la. I ye wuli i ye kumoo fo meŋ ɲanta ke la, bari i ye moolu bula, moolu be meŋ diyaata moo ye a be a ke la. Bee be a ke la wo ɲaa. Gambia ɲinaŋ saajio niŋ a daa diyaata kendemaa 20,000 dollars, i ka wo le fo. N na saajio je Gambia ko n ye 45,000 dollars. Yoo, saajio faa tili kiliŋ doo a ye baŋ, a te moo, niŋ i ye a kuu faŋ a te moo bee sii. Allahu akbar. Bari Adama Barrow ate be saajio faa la, ate te a kalamuta la saajio ka saŋ meŋ. Ah, non, non, ate te a kalamuta la. Standby generator be State House, ɲiŋ kuraŋo faata generator ye mala, i maŋ a loŋ fo moolu ka diboo kono, fo moolu ka tara diboo kono, ate maŋ wo feel. No. Jiyo fo a ka manke le, fo a buka manke, a maŋ wo loŋ. No. Fo cash power ka saŋ, fo a buka saŋ, a maŋ wo loŋ. No. A be ndawroo domo la 150,000 dollars tiloo, 150,000 tiloo kono, karoo kono 4,500,000. La wallahi, ɲiŋ mu tilimbaliyaa ti. Saŋo kono 54,000,000. Ɲiŋ mu tilimbaliyaa ti. Bari musoolu buka dalasi 500 faŋo domo noo tiloo. Ɲiŋ musoo meŋ ka i doŋ a nooma, i buka dalasi 500 domo noo tiloo. N maa loŋ i be a bo la daamiŋ. So saayiŋ, i la so-called mobilizer, Maimuna Baile ɲolu, Maimuna Sisite ɲolu, Dou Sanno ɲolu, wolu ka domandiŋo meŋ soto, i ka moolu suwaa le pour i ye ataya saŋ, danko duŋ itelu lafita meŋ soto la, i be wo soto kaŋ. Yeah. So niŋ meŋ diyaamuta doroŋ i ko i ko nana nana a domo. So saayiŋ NPP n ka jumaa le be loo la? I niŋ i buka NPP nkoo faŋo debate noo development to, a ye kuma fo i ye noo jee. I buka NPP nkoo ɲininkaa, ali ye muŋ ne ke biriŋ a siita, aniŋ 2007, a buka feŋ fo i ye noo. A buka feŋ fo noo jee. President faŋo ɲiŋ ye a ɲininkaa. Yala, kunu ye a mula meŋ fo ko diplomacy is about hypocrisy. Diplomacy is like hypocrisy. Ŋa a la fenkoo play jaŋ. Wallahi, billahi, tallahi, Lamin si Alkuraanoo taki. Ɲiŋ ye a ɲininkaa, a maŋ a loŋ faŋ a ye meŋ fo, a maŋ a loŋ a ka meŋ fo, a maŋ a loŋ a ye meŋ fo. Wallahi, billahi, tallahi, si Alkuraanoo taki. Adama Barrow maŋ a loŋ a ye meŋ faŋo fo, a maŋ a loŋ the meaning of diplomacy is hypocrite, a maŋ a loŋ a ye miŋ ne fo. Look at that. Yaya ye wo fo ɲaameŋ. Bari a ye a faŋ ne muta wo to. A maŋ a loŋ. A ye a faŋ ne, a munta, a jiibee faŋ baŋ, ŋa wo le fo ko ali a jiibee de, a ye coalition faŋ betray in the first place. Okay. Yeah. So, i bee be wo le ɲaama, i te a miira political is about having a big mouth, to be arrogant, ɲiŋ ne mu diyaamoo. N ko kunuŋ ali faŋo ye Madi Cissé je le aniŋ Seku Maro. A muta diyaamoo kono, very simple. Wallahi. Seku Maro a maŋ a faŋ proof noo. A maŋ a faŋ proof noo. So saayiŋ ɲiŋ bee be wo ɲaama. Niŋ Maimuna Cissé diyaamuta, wo ye kuma baalu fo, a ye kalaŋ, ate wo Maimuna Cissé kiliŋo loota jaŋ, a ko Lawyer Darboe ye meŋ noo a ye, ate wulu faa faŋo maŋ a noo a ye. Bii niŋ a ye Lawyer Darboe nene, a maŋ a faa nene. Wallahi. Wo Maimuna Cissé wulu baa, a be UDP, a doomaa niŋ meŋ te baa kiliŋ faa, a be UDP, a la kota be mu UDP de. Allahu akbar. N ko a je, wo le mu i la kuwo ti. I la moolu faŋ. I la moolu faŋ. Ya the same thing. I la moolu, ya the same thing. I la, ya the same thing. Meŋ di jaare ɲiŋ moolu mennu faŋolu be Adama Barrow de, i la kordaalu faŋolu kono. Haa? I maŋ i yelemandi noo. Thank you. I la kordaalu faŋolu kono. I maŋ i la moolu faŋolu yelemandi noo. Sako moo, n ko, i ka muŋ ne ke saayiŋ, wulaaroo, i ka mansakundaa la GG moto number plate le taa, i ye a bondi, i ye i la fansu number le ke jee, BJL number sol. So saayiŋ i ka taa musoolu nooma wolu la, i ye a loŋ Gambia musoo doo fanaŋ ka ɲaa noo moto ɲiima. I know. So, i buka lafi moolu ye a loŋ ko, moto ɲiŋ mansakundaa moto le mu. So, i ka number plate doolu ka, Lamin Cham ka a ke le, Dou Sanno ka a ke, Dahaba ka a ke, and this guy, what's the name again? Sehu Mballow ka a ke. Siaka Jatta ka a ke. Sehu Mballow kiliŋ. Number plate, plate bondi le, GG number bondi le, and then i ye naa number doolu ke jee, i ye naa ya sari ko na, i be loojoo to doroŋ. I maŋ tara feŋ na Gambia meŋ ka feeyaa. Allahu akbar. Wo le ye a ke n ko i ye ko ɲiŋ bankoo, Sehu Mballow ɲolu a be jarloo le kuwo bee la, bari wolu te lafi la naa la jaŋ de. Thank you. Wolu te lafi la naa la jaŋ. Muŋ ne be i bulu jaŋ? Ɲiŋ ne be keeriŋ Gambia. So Gambia noo, a taata naata n na meŋ fo moolu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, fo niŋ meŋ lafita i ye soŋ, i ye nene, a tere to, wo le be tawunteeyaa la aniŋ haasidiyaa, i ye ke i faŋ jawoo ti. Inshallah, nte fanaŋ ka ɲiŋ ne fo. Bari aniŋ finkintoo meŋ be Gambia, a be ke jee, bari a moyi le meŋ be ke. Wallahi. Yes. Nte Sana Jajo, i ye a miira n kibaaroo moyi jee le. N maŋ a kalamuta, n be laariŋ n na buŋ kono. Moo le fintita naŋ jee, meŋ be siiriŋ jee, a kata meŋ ɲaa la, a ye n kumandi, a ye a bee fo n ye. I lafita a ke la ɲaameŋ, i ye a plan ɲaameŋ, a ye a bee fo n ye. Aniŋ dalasi kiliŋo ko n be a dii la, a ko hani. Allahu akbar. A ko n ye ko n be faariŋ système kono. We said never again and we mean never again. Yeah. So, Bai Sankara ka meŋ fo, aniŋ State House UDP be jee. A tooɲaa la. Bari Barrow faata finti, a ye saŋara moolu ɲaa la, a ye a buloolu fayi, a ye kamfaa, moolu ye a la diyaamu ɲaa je, a te si diyaamu noo tendoo la. Haa, i maŋ a je, wo Manjai, no beŋo meŋ keta Manjai. Haa. I ye a loŋ suutoo moolu ye a fo nte faŋ ye hakkiloo tu de. Haa. Bari, biriŋ beŋo ɲiŋ, biriŋ nte be taa jee wulaaroo, ŋa n na dindiŋolu le samba, mennu be n na motoo bala jee. I niŋ a taa, ali taata jee. Bari muŋ ne keta, biriŋ fitiroo suwo kuuta. Moo fula naata jee le, doo i ko, backpack be dende a kaŋ la. I naata motoo ɲiŋ na, wo tuma wolu maŋ tara motoo ɲiŋ bala. I lafita ka n na motoo weeroo tee. Haa. I ye a je. Biriŋ i lafita ka motoo weeroo tee, biriŋ i ye wolu hayinandaŋ doroŋ, hey, i borita. I ye a je. Haa, doo be jee, wo naata wo ko i ye ko, moo doo be jee, wo benta, wo naata wo ko i ye ko, ali la ɲiŋ motoo, ali kana bo ɲiŋ bala de. A ko i ye ko ɲiŋ, moolu mennu ye ɲiŋ motoo lapitee, fele borita teŋ. A ko i ye n be looriŋ kooma i ka meŋ discuss. Feŋ be i bulu le, i lafita meŋ ke la ɲiŋ motoo kono. I ye a je. Exactly. Haa, look at that. Yeah, wo the same thing. Wo le plan Saddam Hussein, Saddam Sanyang fanaŋ kaŋ. Wala. Haa, i ye nte la kuwo discuss daamiŋ, i ye Saddam fanaŋ la kuwo discuss wo le. I maŋ a je. Wo luŋ, wo luŋ, niŋ a tara moolu maŋ tara nte la motoo bala wo luŋ. Haa? Ɲiŋ moolu mennu ye a weeroo lapi niŋ i be feŋ ne ke la jee nuŋ. Ok, so saayiŋ meŋ be keeriŋ, kendiŋo ye a fo n ye, a ko n na programme wo programme, moolu le be jee mennu ka sii, i ka n na programme safee, n ka kumakaŋo meŋ fo ka i safee ka i note down, n na programme wo programme, moolu le be jee mennu ka a monitor, moolu le be jee mennu ka a record. Oh, yeah? So saayiŋ, at the end of the day, jumaa le be censorship sambaŋ ka naa bankoo kaŋ, jumaa le be dictatorship muruŋ na bankoo kaŋ, Adama Barrow koolaa, aniŋ Adama Barrow moo kiliŋolu le taa, mennu ye a dookuwo ke nuŋ Yaya Jammeh, puru i ye a dookuwo ke a ye kotenke. Allahu akbar. Ɲiŋ kuwo balafaa warata. So saayiŋ meŋ important jaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, m be yaamaaroo ke la meŋ na wo le mu n na diina ɲaatonkoolu meŋ i ka naa i ka kumboo wuli, i ka a fo ko ali diyaamu moolu ye. I ka diyaamu aada ɲaatonkoolu meŋ ye pour i ye diyaamu moolu ye. Niŋ wolu be diyaamu la, i ye diyaamu mansakundaa be tilimbayaa meŋ ye, mansakundaa ɲininkaa, meŋ na moolu be kampaariŋ, meŋ na moolu be jusubooriŋ. Yeah. Moolu be kampaariŋ. Mansakundaa be tilimbayaa meŋ na, a ɲanta wo le bula la. Mansakundaa be ɲapinkaŋo meŋ na, a ɲanta wo le bula la. Yeah. Aduŋ wo le be hadamadiŋolu kampandi kaŋ, wo le ye a saabu moolu ka diyaamu, doolu ka kumoo fo i maŋ ɲaŋ na meŋ fo la. Moo buka diyaamu ka a fo ko n ka UDP support, m be nentiro ke la, walla n ka APRC, m be nentiro ke la. Moolu jusoo le bota, moolu kamfaata, i ye moolu moonee. Wallahi. Moolu ye disappointment o soto. A kuwo betray warata. Woto mansakundaa be tilimbayaa meŋ na, n na diina ɲaatonkoolu ɲanta diyaamu la wo le la. I buka diyaamu de. Bari itelu ko itelu ka mansa ajali. Aada ɲaatonkoolu ɲanta diyaamu la wo le la, alifaalu ɲanta diyaamu la wo le la. I ɲaama naa fo ko dindiŋolu be moolu neŋ kaŋ, dindiŋolu le ka keebaalu neŋ. Aniŋ fondinkoolu le be doo Gambia, i ye karambuŋolu baŋ, doolu graduate from the university, doolu i la masters, i maŋ dookuwo soto, wani i be kamfaariŋ, wani i be professor. Wallahi. Sunkutundinŋolu le jiita Gambia, i lafita dookuwo le, i maŋ a soto, niŋ i taata daa wo daa, kewo le te lafi ka i laa ɲooyaa pour dani be dookuwo dii i la, this is why frustrated be kamfaariŋ. Wallahi, a kuwo balafaa warata. Musoolu le wuluuta, i ye kodoolu spend i diŋolu kaŋ, i diŋolu karanta, i diŋolu maŋ dookuwo soto, i diŋolu maŋ i nafaa noo, wo to musoolu be kamfaariŋ. Wallahi, a kuwo balafaa warata. Ɲiŋ ne be keriŋ Gambia, ɲiŋ ne moolu kamfaa, ɲiŋ ne a taa moolu be frustrate. Bari politique maŋ moo kulubayandi Gambia, politique maŋ, yes. Moo doolu be jee, wolu maŋ tara under control. Yeah. A tara society a be jee. A be jee le, yeah. Bari Adama Barrow le Gambia doolu kamfaani, Adama Barrow be fitinoo tembo la naŋ bankoo kaŋ, aduŋ Adama Barrow diyo niŋ a sawoo bii, niŋ election meŋ ka naa in December a be cancel la. Haa, niŋ a si a baayi naŋ, a be a baayi la. Aniŋ i be wo feeroo kaŋ fanaŋ, m be wo fanaŋ fo la jaŋ ne, m be i bee liki la, i be wo feeroo fanaŋ kaŋ jaŋ ne, moo ye n call naŋ from Casamance. Meŋ ye a loŋ ko member le mu a ti MFDC. Haa. A ye kuma jamaa fo n ye ɲaato dama niŋ m be i siyaa la, ali be a soto la. Ali be feŋ la. Adama Barrow diyo niŋ a sawoo be maakaŋo le ke la, maakaŋo meŋ ye a loŋ ko Casamance Sénégalais be advantage la wo kaŋ ne, wo le ye naa ɲapindi moolu ke jooraŋolu suuɲaa, because i be suuraŋ jooraŋolu la, bari itelu be lafiriŋ meŋ na de wo le mu, i si wo use as an excuse pour election postpone. Ali be succeed la. Adama Barrow la meŋ ka a kante bii, a maŋ ke Gambia diŋo ti. Wallahi. Sénégal meŋ be State House, a maŋ ke Gambia diŋo ti, bari bee niŋ ID card soto, bee voters card soto. Allahu akbar. Aniŋ i lafita ka i bee use pour i ye kartoo fayi. Kartoo fayi. Ok, dani m be kacaa baŋ na jaŋ, m be taa line o to. Registration meŋ bota a kono teŋ. Lamin, moolu ɲininkaa, mennu maŋ ke UDP nkoolu ti faŋ. I ye parti jumaa le la motoo je, i si a fo meŋ ko yellow colour le mu ɲiŋ ti, walla a be safeeriŋ bala UDP, walla a be safeeriŋ bala GDC, walla parti doolu la motoo mu ɲiŋ ti, meŋ ka taa moolu sika ka i samba registration, niŋ a maŋ ke NPP motoo ti. Wallahi. I si a loŋ wala they are fail. Where is IEC? No. IEC la kuwo nte jaahali. Ali a fo i ye IEC challenge, m be IEC challenge na wo to de. IEC. Walla niŋ UDP bota, i ye wo le je duŋ registration center to nuŋ bii, the sky will have been fallen down. Yeah, I know. Bari n ye video je le, n ye nataaloolu je le, NPP motoo le, fondi dindiŋolu sika on the age, i ye moolu luntaŋolu sika. I ka i samba kaŋ registration center pour i ye register. Fatu Network moo safee. M maŋ a loŋ Fatu moo ke headline o ti. M maŋ a loŋ Star FM moo safee. M maŋ a loŋ QTV moo fo news to. Bari i si a loŋ ko news bundaa doolu fanaŋ be keeriŋ ne, mennu maŋ ke itelu la news bundaa doolu ti, niŋ ite be meŋ bondi, wolu be wo bondi la. Facebook be jaŋ ne, niŋ ite be meŋ bondi, Facebook be a bondi la. WhatsApp be jaŋ ne, niŋ i be meŋ bondi, WhatsApp be a bondi la. Be a bondi la, yeah. So Gambianoolu te depend itelu kaŋ pour ka information o soto. Gambianoolu te depend itelu kaŋ pour ka the voice of the voiceless. Bari Gambianoolu be ke la i faŋ ye voice of the voiceless ti. Gambianoolu be ke i faŋ la watatoo bayi la le. Gambianoolu be ke la i faŋ ye journalist o ti, kalaŋ faŋ ye soojaaroolu niŋ policeolu niŋ immigration officers olu. And come December 2021, i be moo je la a be registration o soto la, i be moo je la kartoo be a bulu, and a te kartoo fayi la Gambia. Yeah, wo be ke la le. I te wo stop noo la. Meŋ be ke la wo ye ke. I te wo stop noo la. But other political parties, niŋ i ye a mira ko ɲiŋ election is nothing, wala itelu le ka i faŋ sideline. Ntelu be ɲiŋ bee fo la Gambia bee ye ɲiŋ loŋ, niŋ a diyaata i ye n kumandi too la. UDP will not take this lightly, and it's a do or die for UDP and UDP will make sure that ko ɲiŋ election ye taa ɲaama. Exactly. Make sure ko ɲiŋ dictator ye taa, ɲiŋ be kaɲe la ye kaɲe, bari ka a fo ko Gambia mu keeriŋ bankoo ti, Ala neemata Gambia ma le. N na kuwo bula a ye ke wo koolaa, n kana nimisa kotenke. Nimisa kiliŋo fisata nimisa fula ti. Aywa. Sanji 5 nimisa, wo ye sanji 10 nimisoo. Wallahi. Anno wala jaŋ kotenke. A baraka baake, a baraka baake. A baraka, a baraka, a baraka Sana. UDP TV Media, thank you very much. I la kumoolu saata baake. M baadiŋ Sana Jaji le mu wo ti, Sana bee ye a loŋ ne jumaa le mu Sana ti. Bankoo fanaŋ na kee kende baa. Meŋ ye a loŋ ko a be looriŋ ɲiŋ bankoo ye waati wo waati. Suuto tili a ka a la haajoo le bula kaloo ɲiŋ bankoo ye. Ɲiŋ ne ye a ke UDP nkoolu ye, Ala ye n naa ali joo. Bari Gambia, moo kende wo moo kende ko UDP nkoo. Tooɲaa folaa wo tooɲaa folaa, i ko UDP-nkoo. Moo wo moo pareeta loo la bankoo, i ko UDP-nkoo. Hey, UDP-nkoolu, Ala mu Ala ye ali joo. Gambia moo kendoo bee UDP. Gambia moo tilindiŋ bee UDP. Gambia tooɲaa folaa bee UDP. Ali a jiibee doroŋ. Gambia hani President Adama Barrow la mansakundaa kono, niŋ moo wo moo maŋ lafi corruptionoo la, moo wo moo ka balaŋ ka suuɲaaroo ke, i ka muŋ ne ke? I ka too meŋ laa, i ko UDP-nkoo loŋ. Niŋ moo wo moo lafita hani ɲiŋ registrationoo meŋ ke teŋ, UDP wulita le, i maŋ wuli ko UDP, bari i wulita le comme ça bankudiŋ kendoolu ka loo bankoo ye, puru luntaŋolu kana n na kayitoo soto. Ali ye a je de, haasidoolu ka i kele. Aniŋ i ka meŋ ke, i maŋ tara a ke kaŋ UDP doroŋ ye, i be a ke kaŋ entire bankoo bee le. Bari i be luntaŋolu mennu stop kaŋ, wo luntaŋolu niŋ wolu ye bankoo taa, bankoo kayitoolu taa, sooma, fo luntaŋolu be naa ali mara la baŋ, wo ye ali diŋolu mara, ali maŋ feŋ loŋ jee. So wara UDP-nkoolu, Ala mu Ala ye n na ali joo. Ali be meŋ na, ali continuer de. UDP, m bee ŋa a loŋ ne, m bee ye a londi. Patii le mu, a be loo la luŋ meŋ, a loota luŋ kandiriŋ baa le la. Patii le mu, a be loo la luŋ meŋ, tooɲendirilaalu mennu ye a loŋ ko i ye i tooɲeŋ, wolu be kumboo kaŋ ne. I ye a loŋ tooɲendirilaa niŋ a be kumboo kaŋ, a la duwaa buka boyi. UDP-nkoolu, m be meŋ fo la patiyo moolu ye, ɲiŋ patiyo, ali te feŋ noo la a la. Because mennu ye a loo, i ye i tooɲeŋ ne. Mennu ye patiyo ɲiŋ loo, i niŋ ɲaajiyo le ye a loo. I be a loo la, i be kumboo le la. Tooɲendiri tuŋo la duwaa buka boyi. Hadamadiŋo niŋ i ye a tooɲaa, a kumboota Ala ye. Niŋ a ye Ala daani, wo buka boyi. Wo le ye a ke ɲiŋ patiyo, naafikiyaa te a tee la, kutunkannayaa te a tee la, haasidiyaa te a tee la, feŋ feŋ te UDP tee noo la. Because muŋ ne mu, moo lelu ye a loo, i be a loo la luŋ bee niŋ ɲaajiyo loŋ. Wo ɲaajiyo fanaŋ ye i buloo loo Allah subhanahu wa ta'ala ye ka duwaa ke, ko Ala si barakoo ke patiyo ɲiŋ to. Ala ye i la duwaa jaabi le. Wo doolu be kumboo kaŋ nuŋ kunuŋ, wolu te baluuriŋ bii. Ala te wolu malundi la. I la duwaa jaabita le, a jaata le, wo te faliŋ na. Wo le ye a tinna niŋ UDP, wallahi, ɲiŋ patiyo, ɲiŋ bankoo, ali ye meŋ ke le biriŋ kunuŋ, Gambiyankoolu be jiki la ali la. Gambia bii, Gambia diŋ kendoo bee la jikinkaŋ mu UDP le ti, aniŋ Alhaji Ousainou Darboe. Bii Gambia diŋ kendoo bee be jikiriŋ UDP le la, aniŋ Ousainou Darboe. Waraŋ Gambia diŋolu be jikiriŋ ali la. Ali kana sii de, ali kana lanfu. Niŋ moolu jikita ali la, i ye jikoo sembe ali la, ali siinoobaliyaa, i ye wo le dii ali la de. Wala UDP-nkoolu, ali ŋa na siinoo talaa. Ŋa a loŋ ko moo lelu be kooma, mennu ye jikoo sembe Ala la, aniŋ UDP, aniŋ Alhaji Ousainou Darboe, ka a je ko ɲiŋ nelu be ɲiŋ bankoo bondi la. Wala ali ŋa wakili. Meŋ be diaspora baŋ, meŋ be bankoo kaŋ baŋ, musu lemu baŋ, kee lemu baŋ, dindiŋ lemu baŋ, keebaa lemu baŋ, ali ŋa ntewolu siti neejoloo la, ka a je ko moolu mennu be n kooma, ye jikoo sembe Ala taa koolaa, Ousainou Darboe aniŋ UDP, puru ka ɲiŋ bankoo bondi. Ɲiŋ bankoo ɲanta funti la le, bari ɲiŋ bankoo be bulu jawu baa le kono, meŋ ye a loŋ a maŋ balafaa soto. I ye President Adama Barrow je, a maŋ balafaa soto de. M maŋ a loŋ Ala ye a daa luŋ meŋ de. Bari a la jusoo jawuyaata. A la jusoo jawuyaata de. Niŋ hiinoo be a la, a daŋ dooyaata. Wala atelu bankudiŋolu mennu ye a sindi ɲiŋ dulaa to, ali be a sindi la jee luŋ meŋ, a kuruu sinsinmaa le be ali bulu. Niŋ a diyaata ali, ali ka a landi daameŋ, a ka laa wo le to. Niŋ a diyaata ali, i ye a wulindi daameŋ, a ka wuli wo le to. Bii niŋ a siita, a comfortable ta, ate le ye a comfortable ta, a tonta ka a kana ali kele. Ali ɲoo ali la jooraŋ la. Jooraŋ meŋ ye Jammeh bondi, ali a jooraŋ cika Gambia diŋolu. Jooraŋ meŋ ye Jammeh bondi, ali ɲoo a jooraŋ la. UDP-nkoolu, ali ɲoo a jooraŋ la. Ali ali tewolu siti, ali ye loo bankoo ye, biriŋ Koyina fo Kartong, saatendiŋ saatee baa. Moo wo moo be daa wo daa, ali telefoŋo taa, ali ye ali la moolu call diaspora, ntelu bee bota saatewo lelu to. M bee bota tundoo lelu kaŋ. Ɲinaŋ electionoo, ɲinaŋ campaign-o, i be daa wo daa, i si campaign-o ke noo. Diaspora-nkoolu, ali si campaign-o ke noo le. Hani i maŋ taa Gambia, bari a kata moo 100 karte fayi UDP ye. Hani i maŋ taa Gambia, a kata, a dooyaata ɲaa wo ɲaa, i ye a kata moo 10. I fanaŋ ye a kata, wolu ye karte fayi UDP ye. Wo hani i maŋ taa, i la taa niŋ i la taabaliyaa, i ye a bee cover. Waraŋ m be ali bee kumandi la. Ɲiŋ bankoo ɲanta bo la le. Ɲiŋ bankoo be taa kaŋ siloo meŋ na, a ye taaraŋ-buloo meŋ taa, a ka fankaasoo le waliŋ. A ka fankaasoo le waliŋ de. Aduŋ a niŋ fankaasoo teema saayiŋ a maŋ jamfa. Gambia dinkendoolu, ali bo la ali kunta ali la bankoo niŋ fankaasoo teema. Ali kana soŋ finkinteelu ye ali la bankoo joloŋ fankaasoo kono. Because ɲaa be i la i buka jeeroo ke, tuloo be i la i buka moyiroo ke. Ali kunta ali la bankoo ɲaato, because wo bankoo ye keetaalaa le soto. Wo keetaalaalu mu jumaa lelu ti? M be diŋolu mennu wuluu kaŋ, aniŋ m be diŋolu mennu wuluu la naŋ, ali kana soŋ ɲiŋ finkinteelu ye diŋolu la sooma tiɲaa. Gambia diŋolu, ali kana soŋ a la. Ali ŋa loo ɲiŋ bankoo ye. President Adama Barrow, n kalita Allah subhanahu wa ta'ala la, ate le jawuyaata Yaya Jammeh ti. Ala kana a ke a ye tambi ali, a ye kana ali ma. I ye a loŋ niŋ i ye durumoo bete-bete, niŋ ali ye a bete-bete, ali kana soŋ a ye kana de. Niŋ a kanata, wo durumoo sotoo ka koleyaa koteke. President Adama Barrow, Gambia diŋolu, ali a bete-bete, ali huwolu bee soki. December karoo tili 4, ali niŋ ali la moolu, ali labi. Ali ye i la mansakundaa buruka. Ali kana soŋ i ye survive. Niŋ i survive-ta, i be turn la ali kaŋ naŋ ne ka ali kele. N si wo fo ali ye, Gambia diŋolu. President Adama Barrow, a be meŋ bee ke la, niŋ a kaɲata, a be turn la alitelu bankudiŋolu kaŋ naŋ ne ka ali kele. Wo luŋ, Sidi Njai, Sidi Njai le be ke la Solbaji ti. Ali ɲaa be ɲiŋ Sidi Njai meŋ na. Ɲiŋ Sidi Njai be ke la Solbaji le ti. Ka taa Alpha Musa ne ɲolu, Alkali Konte ɲolu, Sehu Mballow ɲolu, ɲinnu bee be tara la i fansuŋ order wulindi la le, ka taa moolu arrest. I be a ke la le. Jammeh ye kuu wo kuu ke, ɲiŋ moolu be a ke la. Niŋ i succeed-ta December karoo tili 4, Gambiyankoolu, ali ali buloo laa ali kuŋ. Woy m be a dendeŋ. Woy m be a dendeŋ ne mu de. Because ɲiŋ moolu be naa kuwo meŋ laa la ali kaŋ, ali kijoo bee be bo la le. I be juloo joo la le. I be juloo joo la le, juloo joo ɲaa joo baa fanaŋ. I be a ke la le. Bari i te haaɲi la maamaŋ na saayiŋ, i ko ɲoo ye naa loo fo ŋa kaɲee. Bari niŋ i kaɲeeta December karoo tili 4, jahannaba dimbaa ye fisiyaa ti. Niŋ President Adama Barrow, auzu billahi mina shaytani rajim, niŋ a ye ɲiŋ bankoo taa, ɲiŋ bankoo maŋ future soto koteke. Second, politikoo faata bankoo ɲiŋ kaŋ ne. Third, ɲiŋ bankoo President Adama Barrow be a mara la le, saŋo meŋ diyaata a ye, niŋ a faŋo lafita a ye a foɲo, wo a ye a dii a dinkee le. Mais bari karte kesoo wo te a bondi la de. Because a niŋ a la feeroo le be naa la, a be suloo suki la ɲaameŋ, moo mennu be a deemaa la, moo kuruŋolu, ka bankoo suki, ka a ke bundaa kiliŋ ti. Bundaa baa kiliŋ, dundaŋ kiliŋ ne be tara la a la. Dictatorship-oo be duŋ na wo bankoo kaŋ ne. A la ɲiŋ moolu be ali buutee la le. I be jongulasoolu soto la le. I be tara la moolu kidnap la le. I be tara la moolu torture la le. Atelu ye kuu jawoo wo kuu jawoo loŋ niŋ Jammeh ye a ke nuŋ Gambia diŋolu la, President Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ group-olu, i be a ke la le. They will repeat it again. Aduŋ Gambia diŋolu ko, never again. But we have to be very careful. Never again. We have to be careful not it's gonna come back again. Bari ali ɲaa be sayinoo la le, ali ɲaa be a la fanaŋ moo siifaa jumaa le be ɲaato. Wala niŋ a ye ali moonee, ali ye i tawu le. Gambia diŋolu, diasporankoolu, dookuwo be m bulu la. M maŋ a fo niŋ moo wo moo ye a loŋ i te taa noo karte fayoo. Bari wallahi niŋ campaign-o daamuta le ka bo November. Biriŋ luŋ meŋ na November karoo be loo la, luŋ wo luŋ a kata, janniŋ tiloo be boyi la, i niŋ moo ye diyaamu Gambia, meŋ ye a loŋ a maŋ tara UDP, i ye a make sure, i ye a convince ka a naati UDP. Tili wo tili. Ali ŋa n faŋ sasi. Ali ŋa duŋ moolu kaŋ mennu maŋ tara UDP, parti koteŋolu kaŋ. Ŋa taa NPP. Meŋ ye a loŋ ko disaster party. Meŋ ye a loŋ i be patiyo, i be kuluŋ kono, i faŋolu maŋ a loŋ daliila jumaa le ye i dundi kuluŋ ɲiŋ kono. Ali ŋa tee nooma. Moo jamaa be NPP, i maŋ a loŋ reason jumaa le ye a ke i be NPP. Ali ŋa duŋ moolu kaŋ, ali ŋa diyaamu moolu ye, ali ŋa moolu saba naŋ ka i naati UDP, because UDP la, wo le be ɲiŋ bankoo kanandi la, ɲiŋ bankoo la kayiroo niŋ a la tenkuŋ, niŋ a la ɲaatotaa, a be UDP le bulu. UDP doroŋ ne fanaŋ si a ke noo. Aduŋ UDP doroŋ ne mu political party ti, meŋ si Adama Barrow boyindi noo. Wala ɲiŋ kulli, ɲiŋ ɲamboo kafoo ɲiŋ. Gambia diŋolu, ɲamboo kafoolu mennu be looriŋ teŋ, ɲamboo kafoo, ɲamboo kafoolu. Ali kana ali la kartewolu tiɲaa. Ali bori ka patiyo ɲiŋ laa. Ɲiŋ patindiŋ patindiŋ, niŋ i ye a je saamire be taa kaŋ ɲamboo dulaa le. Gambia diŋolu, ali kana ali la kartewo tiɲaa. Ali la bankoo be position jawubaa le to. Ali karte fayi moo ye meŋ be kaɲee noo la. Bari ite karte fayi moo ye meŋ ye a loŋ ko hani moolu la ɲamboo beŋo le faŋ kafoo ka siyaa wo ti. Ite ye i la kartewo tiɲaa le. Because i la kartewo, a keta habaan mansuura, a maŋ bankoo nafaa feŋ na. Wala atelu mennu ye a loŋ ali be taa ali la kartewolu fayi la. Gambia diŋolu, ali kana moo ɲaadaa jibe ka a ɲiiɲaata le. Wo ye diyaamoo le noo, wo a ka kuma kuntaŋ le fo. I ye bula a nooma, i ka taa kartewo jolaa a ye. Bankoo jiibee foloo. Gambia la interestoo jiibee foloo. A jiibee pati jumaa le si ɲiŋ bankoo bondi noo, a be buloo meŋ kono. Bari ɲiŋ bankoo be buloo meŋ kono, bulu jawubaa. Aduŋ i ye siloo meŋ walaŋ, sila jawubaa. Because i be fankaasoo le waliŋ kaŋ puru ka ɲiŋ bankoo joloŋ jee, aduŋ ɲaatonkoo finkita le, a buka jeeroo ke. Waraŋ, atelu mennu be siiriŋ. Biriŋ Gambia, fo Gambia ye bantala, ali ŋa duŋ moolu kaŋ. UDP-nkoolu, ali kana wasu ali la waroo la. Mandinkoolu ko fankaasoo warata ɲaa wo ɲaa, bari sanjiyo ka ke a kaŋ ne. Gambia diŋolu, ali warata, UDP, ali warata ɲaa wo ɲaa, ali kana taama ali la waroo la. Ali bundaalu yele. Ali ŋa duŋ moolu kaŋ. Ŋa n faŋ jii kumakaŋo to baŋ, taamaɲaa to baŋ, ka n faŋ jii ka futa moolu ma, ka lee, ka bankoo la kondi, ka UDP la agenda waafi i ma. Hani a ye a tara i be n neŋ na le, ali ŋa a muruu banaŋ baloo la. Bari ali ŋa i naati patiyo kono. Hani a ye a tara moo le mu kunuŋ, a ka Ousainou Darboe baa neŋ ne. Bari bii i ye a loŋ ko niŋ i taata a nooma, i si a naati noo le, ɲina wo be a maa la, taa nooma naŋ. Bari Alhaji Ousainou Darboe ye wo le koyindi bankoo diŋ bee ma. A ko hani i ka m baa neŋ, ali i bula jee. Bari ali i naati ka patiyo kono. Ali ŋa ɲiŋ keebaa la yaamaroo lamoyi de. Gambia diŋolu, ali i lamoyi Ousainou Darboe la, a ka ali yaamari meŋ na. Ɲiŋ keebaa la yaamaroo, niŋ m bulata a nooma, billahi n nene te fili la. Because daajikoo meŋ be a la, Ala ye a daa ɲaameŋ, a daaɲaa barakata baake. Wallahi, moo ɲimmaa daajikoo le be a la. Hani i suubanta a baa neŋ na. Bari niŋ luŋ meŋ i ko a ye ko n naata UDP le, a ko i ye yamfata. Hani i maŋ naa UDP, a ko i ye yamfata. Wala a la daaɲaa, Ala doroŋ ne ye a loŋ a ye ɲiŋ keebaa daa ɲaameŋ. Wala ntelu mennu mu a diŋolu ti, ntelu mennu be pareeriŋ puru a la koridaa kana tee, ntelu mennu ye a loŋ naaloo diŋ kaliyaatoolu mennu ye a loŋ i ye koridaa bula, i taata i fansuŋ koridaa loo, diŋ taba jamboolu, mennu lafita naa la i faamaa la koridaa tee la. I si a loŋ ko ɲiŋ faa ye diŋo lelu tu ɲiŋ koridaa kono, ɲiŋ koridaa nene te tee la. I be a loŋ na ko Ousainou ye diŋo lelu soto. Ousainou ye diŋo lelu soto, mennu be a meekisoo la ɲiŋ koridaa, UDP koridaa nene te tee la. M be kuwo meŋ laa la ali kaŋ, Adama Barrow, i niŋ i la moolu, wallahi, janniŋ ali be faa la, ali te ɲina la a la. Ali be a loŋ na ko ka faa betray. Moo meŋ ka i kuŋo loo i faa la ka a kelendi. Diŋ meŋ niŋ faa be keloo la, wo keloo ne mu nandiŋo wo ti. Diŋ niŋ faa keloo, a keloo ne mu nandiŋo wo ti. Bari m be a koyi na NPP-nkoolu ma ko, UDP walaa kaanoolu mennu borita ka bo UDP ka taa i fansuŋ koridaa loo, i be pareeriŋ ko i ka i kuŋ tiliŋ na UDP la koridaa baa ɲiŋ ne la. Kana tee, ali be a loŋ na ko Ousainou ye diŋo lelu soto. Ali be a loŋ na ko Ousainou ye diŋ kendoo lelu soto, mennu be loo la, hani i niyo be tu la jee, UDP koridaa te tee la. Musu jatoolu be jaŋ mennu be wataadoo bayi la. Kee jatoolu be siiriŋ mennu be wataadoo bayi la. Musoolu, ali ali tewolu siti, atelu le ye Yaya Jammeh bayi. Dukare, ali ɲiŋ siinoo la fanaŋ tanka tanka, tinki tanka. Ali ye a bondi moolu ye. Ali a tinki tanka aniŋ a la moolu. Ali ye i samba foɲo baa kono. Waraŋ m be meŋ fo la UDP nkoolu ye, keloo, ŋa kele jawubaa le maa. Ali a loŋ ko m be duŋ kaŋ politikoo kono, politik nooriŋ baa, politik dangerous riŋ baa. Aduŋ niŋ moolu mennu be ɲoo la, maloo te i la, silaŋo te i la, i be pareeriŋ fanaŋ ka kuwo bee ke puru ka ɲiŋ bankoo win. Waraŋ ntelu banku diŋ, ntelu opposition, especially UDP nkoolu, m be meŋ ke noo la doroŋ, ali ŋa n na feeroo wara. Ali ŋa diyaamu moolu ye, ali ŋa n faŋ jii, ali ŋa moolu waliŋ, mennu ye a loŋ niŋ i maŋ tara pati kiliŋ. I be GDC le baŋ, i be NPP le baŋ, i be DOI le baŋ, ite be pati wo pati le to. Niŋ a maarii maŋ tara UDP, ali ŋa duŋ i kaŋ. Waatoo doolu moo la nafaa faŋo buka a je. Ite meŋ be banta, ite le ka ate faŋo la nafaa je, diina ate faŋo ti. Wo moo be siyaariŋ Gambia bii baake. Bankoo la nafaa i ɲaa maŋ tara a la. M maŋ a loŋ itelu ka daameŋ miira de. Fo konnanteyaa lem baŋ, fo haasidiyaa lem baŋ, fo kodi ɲiniŋ lem baŋ. Bari bankoo la interest i ɲaa maŋ tara a kaŋ. I ɲaa be miŋ to le, itelu be daameŋ. Wala atelu banku diŋ kendoolu mennu ye a loŋ ali ka n jiibee, ali ŋa diyaamu moolu ye. APRC nkoolu mennu ye a loŋ ko i be siiriŋ, i maŋ a decide i be taa daameŋ, ali ŋa i kumandi naŋ. Ka a fo i ye ko i ye naa ŋa join, bankoo ɲiŋ bee le kaaɲanta jee. Ɲiŋ bankoo niŋ a falinta, a nafaa maŋ tara taa la koridaa kiliŋ kono. A nafaa be taa la bankoo bee le kaŋ. Bari niŋ bankoo fanaŋ, Ala mu n tanka la, a dunta bulu kono, wo a dunta dinkoo kono la, a te fo la moo kiliŋ kooma. Imma i be APRC le baŋ, i be NPP le baŋ, i be UDP le baŋ. Niŋ a naata bankoo koleyaa, koleyaa maŋ koridaa loŋ de. Ate lafita i surumba la daa wo daa, a ka i surumba wo le to. Wala niŋ wo be keriŋ, n si n na hakkili tuwo tu waaki. N si a wakili fanaŋ, ŋa feeroo landi, ŋa n na kodoo fanaŋ bondi, ŋa patiyo maakoyi. Ɲiŋ politikoo, ɲiŋ eleksionoo be expensive la baake. Niŋ moo wo moo si patiyo maakoyi noo, patiyo maakoyi. Individual, ali moolu maakoyi, ali la saatewolu to, ali la kooɲoolu to, ali boyisolu, ali i maakoyi tiisaatolu to, ka i ɲandi i faŋ na, ka i hammoo dundi i la, i si a tara i si bori noo, i te i faŋ suŋ, i te i kafuɲoolu yaa, ka i fanaalu neenee naŋ. I ɲaa be tiisaatoo la, a ka moo naati patiyo kono le de. Tiisaatoo. Gambiyankoolu ye a kummaata jee baake. Wala m be moo bee daani la. Ite si meŋ ke noo ɲiŋ patiyo ye, ali ŋa ɲoo maakoyi. Ɲiŋ bankoo be soora jaw baa. Anduŋ a be moo bulu la, a be pareeriŋ ne ka ɲiŋ bankoo tiɲaa. A be moo bulu la, a maŋ keeyaa ɲiŋ bankoo kanata wo a maŋ kana. Bari ali be a la taamanseeroolu je la. Bii meŋ be fo kaŋ bii, a ka APRC nkoolu la motoolu le sayi i ma aniŋ i la kodoolu. Janneh Commission banta, muŋ ne bota jee? Nothing. TRRC fanaŋ is nothing. Fogol te bo la jee. So wala, atelu bankoo diŋolu, ali ɲanta a loŋ na le ɲaatonka siifaa meŋ be ali bulu, anduŋ a ye muŋ ne plan atelu ye. Bari mennu ye ali buutee kunuŋ, i ye ali la moolu faa kunuŋ, i ye ali la naafuloolu kasaara kunuŋ, bii a be wo lelu kumandi kaŋ naŋ puru a niŋ i ye i buloo duŋ ɲoo bulu. Wo le ye a ke niŋ moolu ka a le Jammeh niŋ Adama Barrow, 6 and 9. Moo doolu buka soŋ. Bari silaŋ moo bee sonta le. 6 and 9 lemu. Difference te i la. I bee kiliŋ. I bee taaɲaa kiliŋ, i bee banku maraɲaa kiliŋ. Because Jammeh ye meŋ ke, niŋ Adama meeta a fanaŋ be wo le ke la. Jammeh ye kuu wo kuu ke, niŋ Adama meeta a be a ke la. Ali taamanseeroolu jiibee, President Adama Barrow ka loo moo bee teema, a ka a fo ko muŋ ne ye a ke, moolu ka moolu ɲininkaa siloo ke, ka a fo ite mu luntaŋo le. Duniyaa kono la, alitelu na presidentŋo je mintoo le? Presidentŋo meŋ ye a loŋ ko a ka semboo dii dookuulaalu la, ko i ye kayitoo dii luntaŋolu, niŋ a maŋ ke Gambia ti. Alitelu na president jumaa le je, a ka alikaaloolu bee kumandi, saatee alikaaloolu bee, ka i naati ka a fo i ye ko, ali kana sila, ali niŋ mansa le be dookuwo la, ali kana sila oppositionolu ɲaa, ali kayitoo dii luntaŋolu la. Atelu nene ye a je mintoo le? A la moo doolu be jee, mennu ye a loŋ ko wolu ye dookuwo soto saayiŋ saayiŋ ne. Wolu ka president kumandi, ka a ye ko kayitoo dii luntaŋolu bee la. Anduŋ kunuŋ wo le be siiriŋ diaspora, i ko banku diŋ kendoo le mu i ti. I ka Jammeh kele. Bari bii, I fele siiriŋ, biriŋ itelu ye palaasoo soto, itelu la diyaamu foloo peresidaŋo ye, wo le mu i ka a ye kayitoo dii luntaŋolu bee la. Itelu la haaju ti jee. Aduŋ itelu be siiriŋ tubaabu bankoolu kaŋ waatoo meŋ, itelu maŋ kayitoo soto wo ɲaama, i ye kayitoo soto aniŋ siloo le la, imma i be taa duŋ na asylum la, wo ɲaakataa, wo i niŋ kewo ye futuu jaŋ, wo i ye musoo futuu tubaaboolu yaa, i ye kayitoo soto. Fo i duŋ sila le, i be kayitoo soto noo la siloo meŋ na. Muŋ ne ye a ke Gambia luntaŋolu fanalu te wo sila siifaa taa la? Ko ntelu ye kayitoo soto luntaŋolu la bankoo kaŋ ɲaameŋ. Bari ntelu la mansakundaa be looriŋ, i ka moolu attack. Moolu mennu maŋ lafi luntaŋolu ye kayitoo soto bankoo kaŋ. Bankoo duniyaa daa wo daa, banku wo banku ye luwaa le soto. I la bankoo laaɲaa luwaa. Niŋ moo wo moo lafita kayitoo la, i be bula la wo le nooma. Bari moo buka jompi jompi la doroŋ ka kayitoo dii i la. Bii ntelu la mansakundaa ye wo le yele ka moolu encourage, alikaaloolu ka a fo i ye ko, ali kayitoo dii luntaŋolu bee la. Bari mansakundaa meŋ be siiriŋ, bankoo diŋolu ye i koodiyaa la le. Saayiŋ, plan B, wo mu muŋ ne ti, puru luntaŋo. Bari n be meŋ fo la President Adama Barrow ye, luntaŋo buka president kaɲandi noo. Wallahi, Gambia diŋolu, niŋ ali sonta luntaŋo le President Adama Barrow kaɲandi, wala bankudiŋolu le lanfuta. Bankudiŋolu le, niŋ ali lanfuta, luntaŋolu ka ali la bankoo taa le. Bankudiŋ lanfuriŋolu, luntaŋolu ka mansa kaɲandi wo bankoo le kaŋ. Bari bankudiŋ wo bankudiŋ, niŋ bankudiŋolu maŋ lanfu, i ye i la bankoo kanu, i loota i la bankoo, i ye i la bankoo defend, luntaŋo nde mu naŋ president kaɲandi wo to. My friend, President Adama Barrow be i faŋ ne batandi kaŋ doroŋ. Wala Gambia diŋolu. Wo mu saayaa maloo le ti, ali ye sii, ali ye ali bulu taŋ laa ɲoo kaŋ. Luntaŋolu mennu bota i la bankoo kaŋ kunuŋ kunuŋ, wolu ye naa ye mansakundaa decide atelu ye. Ali be siiriŋ. Niŋ ali ye chance bula i ye, i ye kayitoolu soto. I diŋolu be karaŋo meŋ ke la, ali diŋolu te a ke la. Niŋ i jiita, i diŋolu be ali diŋolu mara la le. Ali te feŋ noo la jee. Wo le ye a ke UDP-nkoolu mennu be looriŋ ka make sure bankudiŋolu doroŋ ne ye kayitoo soto, Ala mu Ala ye naa ali joo. Bari mennu fanalu be naafikiyaa la, konnanteyaa la, ka bankoo tiɲaa, ka bankoo kayitoo dii luntaŋ la, Ala mu Ala ye ali fanalu joo. Bari ali ye bankoo janfaa, ali ye bankudiŋolu janfaa, ali ye bankoo la luwaa janfaa. Bari Ala mu Ala ye ali joo. NPP-nkoolu niŋ President Adama Barrow, ka n na kayitoo dii luntaŋ la because of ali la kuŋ kiliŋ naa nafaa kamma, Ala mu Ala ye ali joo. Bari hadamadiŋ ye baara wo baara ke, Ala ka i joo le. Imma ɲimma, wo jawma. Atelu mennu ye a loŋ ali be kayitoo dii kaŋ luntaŋ la, ali bee ye a loŋ ne ko kuu jawoo le ali be meŋ ke kaŋ. Bari ali be a ke kaŋ because of ali la kuŋ kiliŋ naa nafaa, Ala mu Ala ye ali joo. Gambia diŋolu, n niŋ karte fayoo teema, kari dantaŋ ne tuta jee. N niŋ karte fayoo teema, kari naani wo luulu, a maŋ tambi wo la. Ali a ke Ala niŋ a la kiilaa. Ali kana ali la kartewolu waafi. UDP-nkoolu, mennu ye a loŋ ali be diaspora, ali ŋa diyaamu n na naalu ye, n faamaalu, i ye kayitoolu taa dindiŋolu bulu la. Ɲiŋ moolu kodoo be i bulu le, i be naa moolu la register, voters card-olu i be i saŋ na le. I be pareeriŋ a la le, aduŋ i be taa la kordaalu mennu kono, i be ke la UDP kordaalu le ti. Wo la ali si ali hakkiloo tu baake. Ali si ali hakkiloo tu baake. N na bankoo, n kana soŋ ɲiŋ moolu ye n na bankoo tiɲaa. I be wuli la naŋ ne, ka naa kayitoolu ɲiniŋ. Mariama. AC faata le feŋko. I be naa wuli la naŋ ne, i be naa wuli la naŋ ne ka naa kayitoolu ɲiniŋ. Aduŋ i be kayitoolu ɲiniŋ na daameŋ. Ɲiŋ bondi baŋ. I be kayitoolu ɲiniŋ na daameŋ, i be taa duŋ na UDP kordaalu le kono. UDP kordaalu, i be duŋ na wolu le kono, ka taa ali la kayitoolu saŋ. Fo i maŋ UDP kordaalu loŋ. I ye UDP kordaalu loŋ ne. UDP-nkoolu be siiriŋ daameŋ, i ye jelu bee loŋ ne. I be naa duŋ na n na moolu kaŋ ne, ka naa n na kartewolu saŋ. Bari n be meŋ fo la ali ye doroŋ, ali kayitoolu taa luntaŋ dindiŋolu bulu. Kordaatiyolu, Ali ali la kayitoolu taa, ali ali diŋolu la kayitoolu taa, ali ye i maabo. Kodoo, a foroyaa maŋ diyaa de. Musoolu, atelu, ali, niŋ ali be daameŋ, ali be wo le to. Niŋ meŋ maŋ laa i keemaa la, i keemaa la kayitoo faŋo taa a bulu, i ye a maabo. Niŋ a maŋ a maabo, niŋ a maŋ a dii i la, a jiibee a la maabo dulaa, niŋ i ye a je a mundinta a koto la, a kana a kalamuta. Ite i ye a maabo. Niŋ moo wo moo maŋ laa i keemaa la, ka a fo a be a la kayitoo, a be a waafi la, kayitoo taa a koto la, a kana be a kalama. Diŋolu fanaŋ la kayitoo, i kana saba i ye a muta niŋ i maŋ laa i keemaa la. Kee wo kee, niŋ i maŋ laa i la musoo fanaŋ na, a la kayitoolu be a bulu, i diŋo la kayitoolu kana saba i ye i muta. Ɲiŋ karte fayoo, m be meŋ kono la, wallahi, niŋ ŋa a miss, ɲiŋ bankoo janniŋ a be bo la kotoke, Ala doroŋ ne ye a loŋ. Aduŋ feŋ meŋ be luusindi la a la, m bee ɲanta make sure la wo bundaa le, ŋa wo bundaa le soto. Na misaala wo, ka misaala wo be ke la muŋ ne ti, wo le mu, i tara siiriŋ, moo ye naa ye wuli luuloo dii i la. A ko i ko n lafita ŋa i la karteeloo saŋ. Wo dalasi wuli luuloo, ite ye a jiibee ko mu kodi baa le ti. Ite baŋ, i diŋolu baŋ, i mamariŋolu baŋ, i ye i la fiicoo bee taa, i ye a bee waafi. Dalasi wuli luulu kiliŋ. Wo kodoo maŋ karoo siyaa, a banta. Meŋ ye wo kodoo faŋo dii i la, hani i niŋ a benta siloo kaŋ, niŋ i ko a ye saa, a ko nte be bisiriŋ ne. Niŋ i naata a la office to, a ko ali a fo a ye appointment book. I ye a je le. So, ɲiŋ ne mu kuwo ti, m maŋ ɲaŋ ke la joŋo ti. Wo m maŋ ɲaŋ faŋ muta la, ŋa n faŋ soro m buŋo kono la, ŋa n faŋ kidnap. Because wo le mu faŋ kidnap wo le mu. Niŋ ite ye i la voters card waafi wuli luulu la, President Adama Barrow kaɲeeta. Auzu billahi. I be konkoo meŋ kono, i ye muru wo konkoo kono. Wo meŋ ye wuli luuloo faŋo dii i la, i niŋ a be Latrikundaa, Banjul. I ko a ye saa, kaari i be ɲaadii, kontaani. A ko i ko jumaa le mu i la, nte maŋ i suutee. Je, fo i ɲinata, n ko niŋ i naata nte la, i ye wuli luuloo dii n na. A ko i ko nte be bisiriŋ ne, taamoo te nte bulu. Pat, a taata. Because a ye i la foroyaa le saŋ, i keta joŋo ti. A ye i diŋolu la fiicoo waafi a ma. Wo la haaju te jee, ite diŋolu karanta baŋ i maŋ karaŋ, a la haaju te jee. Bari i ye i diŋolu la sooma le waafi a ma. Wala Gambia diŋolu, ali kana ali diŋolu betray. Gambia wuluulaalu, ali balafaa soto ali diŋolu ye. Ali kana soŋ President Adama Barrow niŋ a la moolu ye ali nene, ali ye ali diŋolu la sooma waafi. Ali baŋ. President Adama Barrow diŋolu bee fele siiriŋ Amerika kono jaŋ. I be taa kaŋ karambuŋ kendoolu to. Baluuɲaa kendoolu be i bulu. President Adama Barrow ye a mankamankundaa bee dookuu. I be laariŋ bumbaalu kono, air conditionolu be i fee la. Atelu meŋ ye wo nafaa dii a la, atelu meŋ ye wo fisamanteyaa dii a la. Atelu buka kuraŋ faŋo soto noo, ali be mammala la. Jii kendoo faŋo te ali bulu, ali be miŋ miŋ na. Kodoo te ali bulu, ali be ali diŋolu faŋolu karandi la ɲaameŋ. Hey, hadamadiŋ, ite ye wuluu fuwaariyaa kono. I ye meŋ fuwaariyaa kono. I ye futuu fuwaariyaa kono. I ye diŋolu soto fuwaariyaa kono. Je, wo diŋolu fanaalu be naa diŋolu soto kaŋ wo fuwaariyaa kono. Ali ɲanta korosiroo ke la le. Moo niŋ fuwaariyaa maŋ wuluu de. Tooɲaa, Ala le ka a laa moo kaŋ. Bari ntelu, waatoo doolu ntelu la mansakundaa le ka fuwaariyaa laa moolu kaŋ. Bari moolu ɲanta funti la bundaalu mennu la, i ka wo bundaalu suki. Bari niŋ i maŋ bundaalu suki, itelu te succeed la. Bari Afrika mansakundaalu, especially Gambia, i ka bankudiŋolu halaki le, konkoo ye duŋ moolu la. I ka wo le fo i ye, i ko i ye naa ali i buloo ye konko. Niŋ i konkota karte fayi waatoo, niŋ i ye maanoo dii i la doroŋ, i be voters card dii la i la. Bari ŋa a miira this time round, Gambia doolu hani m be faa la konkoo la, wo le fisiyaata ŋa n na voters card waafi. Ali ŋa n na voters cardolu maabo, ŋa n na voters cardolu muta n buloo kono, ŋa a loŋ ko ɲiŋ voters cardolu ɲiŋ ne mu n na sooma ti, ɲiŋ ne mu n diŋolu la sooma ti, ɲiŋ ne mu bankoo la kayiroo ti, aniŋ bankoo la ɲaatotaa. Ali kana juta a la. Ɲiŋ electiono, Gambia diŋ wo Gambia diŋ, niŋ i be Gambia kono, wo i be Gambia banta la. Ɲiŋ ɲanta ke la moo bee joŋo loo le ti, moo bee la wakiiloo, ka make sure ɲiŋ bankoo ye kana. Bankoo be moo le bulu la, a ŋaniyoo jawuyaata baake. Anduŋ a be pareeriŋ ne a niŋ a la ɲiŋ moo kuruŋolu ka ɲiŋ bankoo tiɲaa. Ɲiŋ kuwo balafaa warata. Niŋ ali ko 4 years ago, 2015, niŋ moolu mennu ka sii ka feeroo ke puru ɲiŋ bankoo si kana. Niŋ moolu mennu ka naa demonstrationo la 2015, ka a je ko tilimbaliyaa meŋ be bankoo kaŋ a si baŋ, marabaliyaa niŋ luwantaŋyaa si baŋ, tiɲaaroo. Bii wo moolu le hayina siiriŋ State House. Wo le hayina siiriŋ State House bii. I ka feŋ feŋ ke le kunuŋ, i ko Jammeh ka a ke, a maŋ beteyaa. Bii hani siri niŋ i niŋ Adama Barrow koo le ke. I niŋ President Adama Barrow. I ka, kunuŋ i ko Jammeh ka meŋ ke, wo maŋ beteyaa. Bii niŋ President Adama Barrow hani siri, Jammeh la wo siiraŋ kiliŋo kaŋ. Itelu ka meŋ ke bii, wo le worse-ta dina Jammeh ka meŋ ke. Gambia diŋolu, ɲiŋ be kenebaa le to. N be meŋ fo la ali ye, ɲaatonkoo be ali bulu le, m bee ye a loŋ ko ŋa a la video play jaŋ ne, ali bee ye a moyi. N be a play la koteke, ali ye tuloo loo President Adama Barrow la, a ye coalition-o jamfaa ɲaameŋ. Janniŋ n be programme-o soroŋ na, n lafita ŋa a play koteke, a ye coalition-o jamfaa ɲaameŋ, a niŋ Yaya Jammeh taata ɲoo je, coalition-o la alifaalu faŋolu maŋ a loŋ ko a niŋ Yaya Jammeh ye ɲoo je. Ali hakkoo boyindi n ye domandiŋ, ŋa ɲiŋ, ŋa a la audio play koteke, ali ye i lamoyi President Adama Barrow la. Gambia diŋolu, niŋ Adama Barrow ye ali moone, wallahi ali ye tawu le. Niŋ a ye ali moone, ali ye tawu le, m batu. M batu ŋa a la audio play, a ye jamfaa ke daameŋ. Ɲiŋ kewo meeta jamfaa la de. Ali lamoyi. Told them first time when you came to this country, you met Yaya Jammeh one to one. Ali lamoyi. It was not fair on me when you came for the first time. You met me with a group, you know, one to one with you, tête-à-tête. I don't want anybody else. But my team, they were not aware of that. Okay. Ali ali tuloo loo. I used the diplomatic channel to contact Ellen Johnson. She was the chair. I said, "I want you people to give me that opportunity." The then Liberian president. Then Liberian president. So this time, Ali tuloo loo ɲiŋ jamfantuŋo la. I think I can explain my case better than anybody else. She approved it without anybody knowing. So when they were in their hotel room, myself and my team, the coalition team and everybody, we were all there together. Then they sent their protocol to say the president's request to meet president-elect only, but without their knowledge. But this was arranged. You know, diplomacy is about hypocrisy. Diplomacy is like that. Okay, diplomacy like hypocrisy. Ali be a moyi, diplomacy like hypocrisy. Ali ye a je le. Coalition ɲaatonkoolu mennu ye ate kadu, i be a ɲaato. I ye a je le, a ye feeroo dadaa puru a niŋ Yaya Jammeh ye ɲoo je, bari a maŋ lafi wolu ye a loŋ. Niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ play la nuŋ, n na programme-o daamuta dulaa, bari n lafita a play la le koteke moolu mennu be jaŋ, ali si a loŋ ɲiŋ ɲaatonkoo mu ɲaatonka siifaa le be ali bulu, aniŋ muŋ ne ye a ke ɲiŋ ɲaatonkoo ali ɲanta a bondi la. Wo le ye a ke Adama Barrow la jamfaa. Adama ye jamfaa daamuta le janniŋ a be duŋ na State House kono. Adama ye bankudiŋolu jamfaa le, a ye coalition-o jamfaa, a ye alifaalu bee jamfaa, janniŋ a be hani duŋ na State House. Ali ye a je de. Bari ate be muŋ ne explain noo la a faŋo la kuwo to, ɲiŋ ɲaatonkoolu te meŋ explain noo la. Bari m bee ŋa a loŋ 2016, President Adama Barrow, a buka diyaamu, a buka a loŋ a be meŋ fo la. Niŋ i ye a je a ye meŋ fo, i ka a ye noo fo. A buka feŋ fo noo i maŋ a fo a ye meŋ fo. Because a maŋ idea soto. He don't know nothing when you come to government. Moolu le ka a fo a ye ɲiŋ fo, a ye a fo. I ka a ye ɲiŋ ke, a ye a ke. Bari muŋ ne ye a ke wo ko? Ate arrangement-o request le puru a niŋ Yaya Jammeh ye ɲoo je. Bari a maŋ lafi a la coalition partners-olu moo kiliŋ be a kalama. Anduŋ biriŋ i naata a kumandi, i ka a ye President Jammeh lafita Adama Barrow meet la. Bari a tara a la feeroo le mu puru ɲiŋ moolu, biriŋ Ajam Secka ɲolu baŋ, Fatoumata Tambajang ɲolu baŋ, O.J. Jallow ɲolu baŋ, Halifa Sallah ɲolu baŋ, ɲiŋ keebaalu meŋ bee be jee, ɲiŋ doolu niŋ maŋ a loŋ ko Adama ye feeroo dadaa le puru a niŋ Yaya Jammeh ye ɲoo je, puru itelu kana a kalamuta. I maŋ a loŋ. Bari i maŋ a je bii Ala ka a ye diyaamu. Bari niŋ doomaa be dee la le nuŋ, because ɲiŋ, this is serious. How comes? Ite niŋ moolu meŋ bee be kuwo to, wo moolu meŋ bee be ite faasaa kaŋ, puru ka fisamanteyaa dii i la. Bari nak, ite naata funti wolu ka taa wolu ko close door, back door. I ɲaa Adama Barrow la back door taa, a ye wo noo de. Back door. I ye a loŋ jamfantuŋo wo le ka taa back door. Wo le ye a ke Gambia diŋolu, Adama maŋ ɲaŋ ali monee la. Because niŋ ali ye a la ɲiŋ diyaamoo lamoyi, hani a danta ɲiŋ diyaamoo doroŋ ne la, a ye ɲiŋ ke teŋ, niŋ i ye Adama Barrow disqualified le puru Gambia diŋolu ye kartoo faa a ye. Bari moo meŋ ye jamfaa ke, biriŋ a maŋ hani a loŋ mansakundaa ka ke ɲaadii le, State House i ka dundi jee ɲaadii le, State House la maraa bundaa be mintoo le, a la jonkoŋo be mintoo le. Wo ye jamfaa ke, sako saayiŋ wo ka i janjaŋ State House laarambaa kaŋ. Atelu be wo trust noo la ɲaadii le? How trust Gambia diŋolu, atelu ɲanta wo soto la ɲiŋ na? Tumoo meŋ na moo ye bankoo jamfaa, a ye coalitionoo bee jamfaa, ate maŋ hani a loŋ State House la bundaalu be ɲaameŋ. A maŋ hani a loŋ mansakundaa ka taama ɲaameŋ. A ɲaa maŋ hani kodoo je foloo sako a si a sumbu. Wo ye ali jamfaa. Sako saayiŋ wo buloo be kodoo kono. State House foɲoo be a fee la. Suboo be ɲimi la. Cikinoo be ɲimi la. Jii sumaalu be miŋ na. Atelu be muŋ ne ke la koteke, atelu ye muŋ jiki le soto, wo lannayaa soto ko ɲiŋ te ali jamfaa la koteke? Atelu be laa la wo la ɲaadii le? Moo meŋ ye ali jamfaa, biriŋ a finkinta i ma, niŋ wo ɲaa yeleta, atelu ye a mira wo te ali jamfaa la? Gambia diŋolu, niŋ ali sonta Adama Barrow ye i kutu ali la, ali ye i tawu le. Because ɲiŋ moo, meŋ mu a la daa jikoo ti, a faŋo le ka a yita ali la. Wo la ali kana soŋ a ye ali monee, niŋ i ye a je n ka ɲiŋ play Gambia diŋolu ye, puru Gambia diŋolu si a loŋ ko m maŋ tara kaŋo laa a kaŋ. Ɲiŋ kewo faŋo le ka diyaamu, a ka bo a faŋo daa le kono. Waraŋ Gambia diŋolu ɲanta i hakkiloo tu la baake. Puru ɲiŋ bankoo, n kana soŋ President Adama Barrow ye ɲiŋ bankoo taa koteke. December karoo tili 4, Barrow must go. Barrow must go and Barrow must go, because this election do or die. Yes, period. Niŋ NPP nkoolu, ali ye a miira moolu be caayaa noo la ɲiŋ election o. This election, ɲiŋ maŋ ke caayaŋ ti de. Anduŋ ɲiŋ election o, moolu be a make sure la le ko, m bee ŋa naa n na kartoo fayi. M bi naa n na kartoo fayi la le. Niŋ Ala ye n deemaa, m maŋ kuuraŋ, saayaa maŋ n soto, m bee be muru la naŋ ne ka naa n na kartoo fayi. Because Barrow must go. Anduŋ Gambia diŋ bee ɲanta paree la le, Barrow must go, Barrow must go. He must go. He don't deserve to stay. Because a ye muŋ ne ke meŋ Gambia diŋolu ɲanta a bula la a ye stay? Where? Ɲiŋ moo has to go. Anduŋ Gambia diŋ, ŋa a miira ali be pareeriŋ ne. Thank you, Kadi Sane. Ɲanco, i niŋ baara. Barrow must go. Wallahi, he must go. Anduŋ ŋa a loŋ ko Gambia diŋolu be pareeriŋ ka a kick out. Yeah, brother Alhaji SM Jobaate. Thank you very much, brother. I miss you, man. I ye a je. So he must go. Wo ye a tinna niŋ Gambia diŋolu, ŋa a loŋ ko biriŋ bankoo kamma fo bankoo ye bantala, Gambia diŋolu be pareeriŋ ne ka loo, ka stand, ka ɲiŋ bankoo defend, ka loo bankoo ye, ka n na diŋolu la sooma defend. Because bankoo defend, ka loo ka ɲiŋ bankoo defend, wo le mu ka n diŋolu la future defend. Yes. We cannot let Barrow destroy our futures. Yes. Because Barrow maŋ care. Barrow doesn't care. Because Barrow be meŋ ɲooma, a be wo soto kaŋ ne. Wo le mu kodoo ti. Barrow jaa halal, jaa haram. NPP nkoolu jaa halal, jaa haram. Jaa halal, jaa haram. Jaa halal, jaa haram. They don't care. So kodoo, itelu be a soto la ɲaameŋ doroŋ i be wo le ke la. Bari atelu bankudiŋolu mennu be siiriŋ, i be ali la kodoo fuufuu kaŋ ɲoo teema. Ali miira. Ali ŋa miiroo ke. Ali ŋa n na bankoo taa. Ɲiŋ bankoo maŋ ke President Adama Barrow taa ti. Ɲiŋ bankoo maŋ ke Barrow kundaa ti. Gambia belongs to the whole Gambians. Aduŋ ntelu sii la ka m bulu taŋa laa ɲoo kaŋ, ka a je moo dantandiŋ be wo bankoo destroy kaŋ. It's not gonna happen. So ŋa a loŋ ko Gambia diŋolu bee be paree la ka ɲiŋ bankoo defend, ka make sure ɲiŋ bankoo ye kana. Ŋa ali bee kontoŋ, biriŋ koyi na fo kaatoŋ, Gambia diŋolu, ŋa ali bee kontoŋ, moolu meŋ bee be kafuta m ma jaŋ. Wallahi, Ala mu Ala ye n na ali bee joo, Sister Fatou Dabo. Thank you for joining us. Ŋa ali bee kontoŋ, Ala mu Ala ye n na ali bee joo. M be yaamaroo meŋ dii la bankoo diŋolu la doroŋ, ali ŋa Barrow niŋ a la mansakundaa, ali ŋa duwaa muta i kamma. N ka ɲiŋ fo n na diyaamoo kono le waati wo waati. Ali ŋa duwaa muta i kamma, ali ŋa Mansa Tallaa daani, fo Ala si President Adama Barrow niŋ a la mansakundaa, fo Ala si a buruka December karoo tili 4. Aniŋ a la moo kuruŋolu, aniŋ bankoo jawoolu, bankoo jawoolu, a la jawoolu, fo Ala si i la feeroolu bee buruka. Feere jawu wo feere jawu, niŋ i ye a dadaa, Ala mu Ala ye a tiɲaa. Feere jawu wo feere jawu, Niŋ President Adama Barrow niŋ NPP, niŋ i ye a dadaa puru ka bankoo jamfaa, Alamu Ala ye a tiɲaa. Alamu Ala ye i malundi. Alamu bankudiŋolu sawoo loo la i ma. I ye bankudiŋolu betray, Alamu Ala ye i betray. Wallahi, President Adama Barrow, a ye bankudiŋ kendoolu betray, Alamu Ala ye i betray. I be kuu wo kuu ke la, i ye kuu wo kuu plan, Ala wo Maarii, Ala kana i succeed. Ɲiŋ bankoo, Alamu i niŋ i la mansakundaa, Alamu Ala ye mansakundaa ɲiŋ janjaa. Ɲiŋ mansakundaa Ala maŋ a faliŋ na. Ala maŋ a bo la bankoo bo la i buloo kono, ka a duŋ moolu buloo kono, mennu ye a loŋ i be balafaa soto la moo kilondiŋolu ye, i be balafaa soto la musu konomaalu ye, i be balafaa soto la fuwaaroolu ye, i be noo la fanaŋ ka fuwaaroolu deemaa. Alamu Ala ye a duŋ wo buloo kono, anduŋ wo buloo n jikita, wo mu Alhaji Ousainou Darboe buloo le ti. Ala maŋ bankoo duŋ na a buloo kono. Darboe Jula, Alamu Ala ye bankoo duŋ i buloo kono. Niŋ Ala ye bankoo duŋ i buloo kono fanaŋ, Alamu Ala ye a niŋ siimaayaa dii i la. Alamu Ala ye a niŋ siimaayaa dii i la. Alamu Ala ye a niŋ jaata kendeyaa dii i la. Wallahi, i la mansakundaa, Ala maŋ a ke la mansakundaa ti, meŋ be ɲiŋ bankoo faliŋ na puru kayiroo doroŋ. Meŋ be bankudiŋolu la life faliŋ na for better. Meŋ be n na jaarali bundaalu dadaa la, puru n na moolu la saayaa si talaa. Alamu Maarii, Alamu Ala ye i ke ɲaatonkoo ti, Alamu Maarii, Ala maŋ ali ke la ɲaatonkoolu ti, mennu be silaŋ na Ala ɲaa. UDP mansakundaa, niŋ ali naata sii mansakundaa, ali ye bankoo taa, Ala maŋ ali silaŋ na Ala ɲaa. Ala maŋ ali silaŋ na mansatallaa ɲaa, bari hadamadiŋo niŋ a silanta Ala ɲaa, a buka suuɲaaroo ke, a buka faniyaa ke, a buka moolu nakari, a buka moo bee deŋ feŋo, a buka kiliŋ buka a taa. Ala ɲaasilanɲaa buka wo ke. So m be Ala daani la, Ala wo Maarii, Alamu Ala ye wo mansakundaa siifaa dii n na, Alamu Ala ye wo ɲaatonka siifaa dii n na, aduŋ ŋa a loŋ ko Alhaji Ousainou Darboe a be ke la wo ɲaatonka siifaa le ti, meŋ be loo la ɲiŋ bankoo ye, meŋ be tooɲaa sabatindi la ɲiŋ bankoo kaŋ, a be tilimbaliyaa bayi la, a be moo kuruŋolu bayi la, a be loo la bankoo diŋolu ye, ko bankoo diŋolu lafita a la ɲaameŋ. Inshallah, Alamu Ala ye n na duwaa jaabi, Ala wo Maarii, Alamu Ala ye n na bankoo faliŋ, UDP mansakundaa Ala maŋ a naa la, ŋa bankudiŋo bee daani, ali m bee ka duwaa ke, meŋ na duwaa be jaabi la, Allah alam, Ala le ye a loŋ meŋ na duwaa be jaabi la. Ate le meŋ bee be jaŋ, moo kiliŋ la duwaa si ɲiŋ bankoo faliŋ noo le. Wala ali m bee ŋa duwaa ke. Ala wo Maarii, Ala maŋ bankoo faliŋ na, n lafita a la ɲaameŋ, UDP mansakundaa, Ala maŋ a naa la, niŋ a naata fanaŋ, Ala kana a fo moo kooma, Ala maŋ a ke la m bee ɲaa la. The victory celebration, State House, December karoo tili 5, let's meet at the Banjul. Ali be celebration o je le, meŋ ye a loŋ ko a nene maŋ soto Gambia kono, Gambia la taarikoo. A kana a fo moo kooma, ɲiŋ bankoo falinta le already. Inshallah. Ousainou Darboe mansayaata le. Inshallah. December karoo tili 5. Wallahi, ali be n na ɲiŋ audio kotoo, ali a play. Adama Barrow wote. Spanisolu ko di finito. Ali be kaɲee siifaa je la. Ousainou Darboe be buutee siifaa ke la Adama la. A kuŋo be kuura la le pudum. N ka a ko niŋ i be moo busandi, a busandi seebuutoo kono. M be busandi ke la i la seebuutoo kono. Tili 3, i kuŋo si a kuuɲaa wo ɲaa te koyi la. Ŋa ali bee kontoŋ, biriŋ koyi na fo kaatoŋ, ali niŋ ali baadimmaa lemu Lamin Silla, Bronx, New York. Adama Barrow jaatimaa, m be a fo la ali bee ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Adama Barrow jaatimaa, ŋa ali bee kontoŋ. Ali na luntaŋ kontoŋ n ye. Ali a fo a ye m be a kaŋ naŋ. Ali a fo a ye m be a kaŋ naŋ. Tantaŋ kumata. Falindiroo tantaŋ kumata. A si koyi. Ali a baraka.